Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn. Uroe nyoe tanggai 24 buleuen 1, poh 3 asa, lagée janji lôn, tieb uroe akan lôn buka siaran langsung untuk lôn meurumpok ngon droe-droe nyoe. Saleuem meusén lôn keu droe-droe nyoe mandum. Nyang ka lheueh neudeungoe haba lôn saban lagée haba baroe cit. Hana haba beda, cuman teutap mungkin na nyang meutamah-tamah bacut untuk lôn peusampaikan nyang tujuan mandum geutanyoe nyoe saling tapeugöt komunikasi nyang bertujuan untuk 2021 nyoe dan seterusjih, bansa Aceh harus bangkit meusaboh droe untuk saban-saban taambil alih kondisi Aceh nyoe oleh geutanyoe rakyat, oleh geutanyoe GAM, TNA, Agam dan Inong. Jadi, taambil alih dari si Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS nyang hana tanggung jaweueb. Jadi, geutanyoe bersatu nyan keuh langkah nyang jeuet tatempuh di dalam kondisi lagée nyoe. Jroh syedara lôn, Jerry Los, waalaikumsalam. Muhammad Saddam, Jerry Los, jadi lagée janji lôn tieb uroe Tuhan nyoe, seulama 2021 nyoe sampai geutanyoe tercapai kembali seumangat juang tanyoe. Seumoga aneuk bansa beuteuingat cit peue nyang ka lôn peugah-peugah atau ta-sharing beuteuingat cit tanyoe mandum, atau eunteuk na nyang laén nyang tem peugöt siaran langsung, mungkin keutika lôn nonton na siaran langsung akan lôn nonton cit, lôn bri masukan, atau geutanyoe nyoe tapeugöt forum ilée, forum untuk saling takomunikasi nyang jeuet tatelepon langsung atau nyang jeuet takomunikasi langsung. Jadi meunyoe lagée uroe nyoe lôn, meunyoe program lôn untuk meusaboh, untuk jeuet lôn kalon ureuëng-ureuëng droen, lagée pada lagée nyoe lôn jieb kupi, sambil lôn jieb kupi lheueh lôn seumayang, lheueh lôn manoe seupôt. Kemudian lôn ingin haba lôn, pikeran lôn nyoe, keutika na nyang teuingat lôn salurkan, seumoga geutanyoe nyoe meunjadi lagée adoe dan a lom. Jadi bék lé geutanyoe tapeuleueh Aceh nyoe keu si Malik, bék tapeuleueh Aceh nyoe keu si Muzakir Manaf nyang ka jeulaih-jeulaih ka jeuet keu peunjajah di Aceh. Nyan bék lé tajok. Jadi nyang lagée nyang ka lôn peugah-peugah nyan, bahwa kiban cara bék tajok, bék tajok lé jabatan sapeue-sapeue nyang meunyangkot deungon piléh tanyoe, miseue jipakek suara tanyoe, piléh meumiléh nyan, berarti bék tapiléh keu ureuëng nyan ilée untuk periode nyoe. Seumoga beusadar. Nyan nyang peureulée neukeumbangkan, neukampanyekan. Di awai nyan dikampanye cit inoe untuk jak yue piléh droe, inoe takampanye bék tapiléh awaknyan. Nyan ban cara tapeugöt droe nyoe agar beusadar. Nyoe kon kareuna keubencian. Nyoe untuk peue kheun tapeugöt peungadilan rakyat. Seumoga awaknyan beuteupeue droe. Kareuna meunyoe hana tapeugöt konsep lagée nyan, nyoe singoh meurajalela lé laju. Jadi, perjuangan para syuhada nyang keureubeuen droe, keureubeuen harta, keureubeuen nyawöng untuk geupeujuangkan Aceh nyoe keumbali beudaulat, keumudian jeuet keu ceumooh ureuëng-ureuëng laén gara-gara si Malik dan gara-gara si Zakir. Nah, jadi geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu peungkhianat nyoe harôh tabi peungadilan, beujra, agar jeuet keu contoh keu generasi laén ukeue keutika beurgeurak keumbali dalam peujuangan. Jadi kai seumiki watée jipeugöt saboh sikap keubijakan nyang membuat kondisi peujuangan hanco. Jadi han jeuet lé, kareuna tieb-tieb na ureuëng nyang peugöt pengkhianatan terhadap peujuangan, tapeugöt peungadilan rakyat. Ha, nyan nyang peureulée syedara-syedara lôn bi peumahaman keu manusia rot nyoe. Göt, Teungku Barat Selatan, alhamdulillah aktif. Saleuem lôn keu droeneuh mandum nyang ka lheueh neudeungoe-deungoe haba lôn. Nyan keuh haba uroe nyoe lagée nyan cit, leubeh-leubeh kureueng. Malio Syeh Spencer sedang menonton. Jroh, nyoe sambil tajép-jép kupi, lôn ka lheueh lôn sumbayang, kemudian ka lheueh lôn manoe, daripada lôn duek sidroe, lôn teutap lôn peugöt konsep untuk jeuet lagée tameurumpok bak warong kupi, watée ka jeuem-jeuem poh 4 nyoe, geutanyoe jeuet tajép kupi beusama, walaupun uroe nyoe jarak jiôh. Jarak jiôh makna jih tanyoe memang tamanfaatkan media nyoe, media nyang canggih, karena nyoe masa corona nyang na aturan dari pemerintah Indonesia, kebijakan pemerintah Indonesia hanjeuet na kerumunan atau keramaian untuk menjaga protokol kesehatan. Jadi dasarnya lôn hanjeuet lôn bergerak saho, cuman nyang jeuet lôn telepon-teleponan, lôn peugöt video, lôn peugöt siaran langsung, agar lôn beupuléh rasa mesin meurumpok ngon droe-droe mandum. Alhamdulillah, mudah-mudahan nyang gohlom pernah meurumpok jadi meurumpok. Lôn adalah Syeki atau Teungku Syeki GAM nyang uroe nyoe geutanyoe teutap ateueh gerakan geutanyoe adalah secara independen, hana partai politik, hana lam pemerintahan, hana jabatan-jabatan sapeue di dalam pemerintahan, saban lagée ideologi peue nyang ka geupeutanom oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro almarhum dan Teungku Abdullah Syafi'i almarhum bersama panglima-panglima laén ka syahid, nyan mandum bergerak secara independen. Berarti independen makna hana teurimong peurintah daripada bangsa laén dan hana cok gaji pada bangsa laén, hana mita keureuja pada bangsa laén. Nyan kheueh independen. Maka lôn sebut sinoe GAM independen. Jadi arti jih saban, hanya lôn tambah independen mantong sebagai seumangat geutanyoe bahwa geutanyoe independen. Jadi han jeuet neupersoalkan masalah independen nyan. Nyang makna jih GAM nyang revolusioner oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro, yaitu Aceh Merdeka. Jadi uroe nyoe geutanyoe talakée tanggung jaweueb bak si Malik, bak si Muzakir Manaf CS, panglima wilayah nyang kaya-kaya, nyang hana jipike lé teuhadab nasib aneuk yatim dan janda, dan hana jipike lé teuhadab TNA-TNA nyang mantong udeb maupun nyang ka lheueh syahid beusama Teungku Abdullah Syafi'i, nyoe hana lé jipakong sama sekali. Jadi nyoe kheueh geutanyoe lheueh jipeudamé nyoe, kemudian dibiarkan dipeugasien teulom, diiklanya teulom, maka lôn peugah nyoe kheueh penjajahan-penjajahan bentuk baru nyang dijajah oleh bangsa droe. Nyan syedara-syedara lôn. Jadi lôn lakée meu'ah, lôn sambil tapeugah-peugah haba meurukok, rilek, tapi meunyoe memang geutanyoe manusia emosi itu dalam penyampaian, tapi nyang emosi nyoe kon keu droeneuh, kon keu aneuk bangsa lôn, tapi emosi nyoe seperti pengkhianat. Jroh Jerry Lois, lôn na peundapat kiban cara Teungku meunyoe talanjutkan keumbali amanah wali, Panglima GAM untuk beutôi-beutôi memperjuangkan nasib bansa Aceh, peue ka jeuet tagrak lom mat beudé nyan. Jadi memang nyan sah-sah mantong punya pemikiran-pemikiran, tapi lôn sabe-sabe lôn peugah, nyoe konsep nyang mampu lôn lakukan akan lôn sampaikan menurut kapasitas nyang mampu tanyoe, Teungku Abdullah. Maka geutanyoe peugöt bertahap ilée, karena hana mampu tajalankan sapeue-sapeue ketika pengkhianat nyoe mantong merajalela di Aceh dan mantong berkuasa di Aceh, tapeugah geutanyoe mampu ini mampu itu, nyan akan patah di teungoh jalan lom tu. Maka tapeuseusoe saboh-saboh ilée, tapeuseuleusaikan ilée, talakée pertanggungjawaban ilée nyang gerakan lagée nyoe gohlom melanggar hukum dengan hukum Indonesia, karena geutanyoe mantong berlaku dengan hukum Indonesia di Aceh secara utuh lagée lôn peugah sabe, maka uroe nyoe jeuet tagunakan ruweueng nyoe untuk talakée tanggung jaweueb ilée bak si Malik dan bak Muzakir Manaf CS. Setelah jih ka hana lé yum, setelah jih ka ilakée meu'ah, setelah jih ka meurasa droe, mungkin saat nyan kheueh geutanyoe bisa kembali bergerak lagée nyang tainginkan, semoga Aceh nyoe kembali bermarwah. Mungkin nyang mampu lôn peusampoe lagée nyan Teungku, karena nyang lôn himbau inoe bersatu ilée, bersatu ilée, bék tacok sikap, bék tacok tindakan tanyoe maséng-maséng sidroe-sidroe, nyan akan berbahaya. Jadi nyan nyang lôn sampaikan, geutanyoe hana meucéh ilée tagerakkan konsep prang, nyan adalah ka lheueh dilakukan prang 32 thon leubeh, akhirnya geutanyoe nyang le keureubeuen bansa teuh, teutapi hana soe tanggung jaweueb keutika na peungkhianatan-peungkhianatan lagée nyoe. Jadi oleh lôn, ilôn nyang punya kuasa peumikiran untuk lôn peugét tahapan untuk meusaboh droe ilée. Gét Teungku Mansur Era, kru seumangat keu bansa lôn sayang, saleuem aneuk nanggroe. Saban-saban saleuem dari ulôn tuan keu aneuk bansa lôn mandum. Nurita, Kak Cik Ni lom, alhamdulillah Cik Ni aktif. Kru seumangat keu mandum bansa lôn, syedara lôn, syedara lôn, u mandum, lagée janji lôn, tieb poh 4 leubeh kureueng, teutap lheueh lôn seumbahyang, lheueh lôn manoe, lheueh lôn duek lôn jieb kupi, lôn anggab lôn jieb kupi beusama-sama droeneuh, dan lôn ingin beuceurita saban lagée lôn duek bak kupi biasa lagée nyoe. Taceurita meunoe, taceurita meudeh, cuman hanya saboh link mantong jeuet peuhaba seupihak, hana jeuet peuhaba dua pihak, dua jalur hana jeuet peuhaba, saboh jalur mantong. Tapi nyoe taanggap mantong ka tapeuhaba dua jalur, tapi ingin meulanjutkan jalur nyang keudua teuk jeuet neutelepon lagée nyang ka lôn maksud. Jadi, tujuan nyang lôn peugét video tieb uroe dalam 2020 nyoe, 2021 nyoe, sampai geutanyoe beusatu, bansigom Aceh, untuk talakée peurtanggongjawaban keu Putri Malik Mahmud CS sabe-sabe lôn peugah. Pakon bak si Malik Mahmud CS, memang jih nyang cok damé, jih nyang tanggung jaweueb, nyang laén sebagai anggota dan pengikut. Meunan cit keupada Muzakir Manaf CS, geutanyoe talakée tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf CS lé. Nyoe hana meulanggar huköm Indonesia. Geutanyoe punya hak untuk tapeurtanyakan bak Malik CS, Muzakir Manaf CS, pakon talakée, karena Muzakir Manaf CS sebagai Panglima GAM harus bertanggung jawab keu seluruh pasukan-pasukan nyang pernah na bersama jih, bék sampai hanya sidroe dua droe nyang diperhatikan, tapi nyang laén hana diperhatikan. Jadi, nyoe nyang punya hak nyoe untuk saat nyoe, nyang jeuet tabeugeurak. Laén cara, lôn hana lôn surukan, karena ketika lôn surukan nyang meulanggar huköm Indonesia, singoh geutanyoe han akan bisa bergerak saboh-saboh lé, awai dipeupatahkan. Maka oleh sebab nyan lôn hana lôn surukan untuk nyang meulanggar huköm deungon huköm Indonesia, karena di Aceh teutap utuh adalah sebagai huköm Indonesia, hana huköm GAM, hana lagée masa waktu na Teungku Abdullah Syafi'i, nyan hana lé, jadi ka beda. Nyan nyang peureulée neusimak teungku-teungku meutuah. Jadi, lôn han jeuet lôn lakukan nyang kira-kira hana punya kuasa dan kira-kira nyang memang nyoe meulanggar daripada huköm Indonesia. Tapi meunyoe geutanyoe lakukan untuk talakée tanggung jaweueb bak si Malik dan bak Muzakir Manaf, insya Allah lôn tanggung jaweueb han akan meulanggar huköm. Karena nyan hak geutanyoe, karena hana keadilan, hana kemakmuran di Aceh pasca MoU Helsinki 15 thon ka. Hak geutanyoe bertanya, hak geutanyoe talakée tanggung jaweueb. Jadi lagée nyan ilée untuk keutika na ureuëng-ureuëng droe nyang mampu untuk meulakukan leubeh, meunyoe lôn jeuet ikot, lôn ikot. Tapi meunyoe lôn han jeuet lôn ikot, han jeuet lôn ikot. Karena Aceh nyoe milék geutanyoe mandum, punya hak, punya konsep-konsep nyang bisa tatawarkan, ketika konsep nyoe memang untuk kepentingan nasional Aceh, kepentingan bansa Aceh, kepentingan geutanyoe mandum untuk terangkat harkat dan martabat bansa Aceh. Hana masalah. Ketika na konsep lôn ditawarkan laju, jeuet taikot-taikot. Tapi nyang lôn inginkan tieb uroe nyang lôn peusabot, hanya konsep untuk lôn peuhimpun ureuëng, lôn peujaga pikeran ureuëng bahwa Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék si Muzakir Manaf, kon milék si Malik Mahmud dua droe awaknyan, dan CS padub droe, kon ata awaknyan. Geutanyoe punya hak nyang saban untuk talakée tanggung jaweueb. Nyan ban kira-kira nyang peureulée lôn peusampoe syedara-syedara lôn. Ari Azhari 100% beutôi. Fauzi Aswadi sedang menonton. Cik Ni lôn, pocut lôn nyan sedang menonton, nyan cik lôn, nyan keturunan Sultan. Baroe cik na lôn peuhaba ngon cut Nini, na lôn kirém-kirém saleuem cit. Jadi, cik, lakée meuáh sabe-sabe nyoe Meunyoe cit kangen keu aneuk keumuen nyang sinoe bak poh 4 jeuet neueu lôn, nyoe kon keu gagah-gagahan cit, kon untuk tampil-tampil dikenal cit, tapi nyoe hanya sebagai aneuk bansa nyang mantong teuingat keu aneuk bansa, ta-sharing, tatuka-tuka pendapat, tabi pemahaman-pemahaman, tabi pengarah-pengarahan, tabi saboh pemikiran-pemikiran, bék sampai salah bertindak. Karena di Aceh nyoe ka berjalan hukum Indonesia secara utuh. Jadi, MoU Helsinki nyan mengembalikan ideologi Aceh Merdeka menjadi ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Nyoe seunang hana seunang, nyoe nyang ka dilakukan oleh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf. Berarti nyoe keuh saboh tindakan yang dilakukan oleh Malik Mahmud CS adalah satu pengkhianatan. Karena hana lé lagée ideologi peue nyang dijalankan oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro dan Teungku Abdullah Syafi'i. Nyoe kon geutanyoe nyang cok sikap nyan, kon geutanyoe nyang cok keubijakan nyan, tapi na kheueh bak si Malik, na kheueh bak si Muzakir. Jadi, awak nyoe nyang talakée tanggung jaweueb. Uroe nyoe teuntra-teuntra di Koh Beudé, agam dan inong di Koh Beudé, lé nyan dipeugasien, dipeugasien lom, hana dipeuduli sama sekali. Uroe nyoe nyang sajan awaknyan tok peureute mafia tu. Peureute mafia-mafia nyang geusajan awaknyan uroe nyoe. Jadi, ureuëng nyang beutôi-beutôi dalam prang maté-maté nyoe dipeugasien, bék tapeugah diopen, dipeugasien habéh, agar awaknyan beubagaih maté lôn dianggap, bék na lé ureuëng protes. Jadi, nyoe kheueh keumudian lôn peujaga. Lôn peujaga, seumoga ureuëng geutanyoe bansa Aceh nyoe beujeuet saboh karakter bansa nyang beutôi-beutôi lagée bansa nyang ka geupeuleumah oleh indatu geutanyoe sibagai bansa nyang beutôi-beutôi siap maté syahid dan udeb mulia demi meulawan setiap keuzaliman, demi meulawan setiap keumungkaran. Jadi, nyan nyang harus takeumbalikan peumikiran nyoe. Siapa pun nyang meulakukan keuzaliman dan keumungkaran di tanoh aulia Aceh, di tanoh para syuhada, di tanoh para ulama, maka oleh aneuk bansa wajéb meunegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe nyang peureulée tapeuingat. Nyan kheueh karakter bansa Aceh nyang ka sabe-sabe lôn peugah. Jadi, uroe nyoe harus tapeuingat. Ha, göt Jerry Louis Siap, Zulkifli, M Jafar teungoh meunonton. Jadi, nyang kira-kira lewat laju-laju, neuteubiet laju hana meudaleh, neutamong laén hana meudaleh. Karena nyoe adalah memang program kira-kira 100 uroe atau 60 uroe, nyang kemudian mungkin tiep jeuem poh 4, mungkin teuk lheueh Isya lom poh 8, insya Allah lôn akan lôn peugöt siaran langsung sabe-sabe, meunyoe memang na watée, meunyoe sehat badan, hana halangan sapeue, teutap lôn peugöt. Dan peue nyang lôn peugöt nyoe tanggung jaweueb. Ya, jadi biasa siaran langsung nyoe lôn keubah satu kali 24 jam. Jadi hana sempat neunonton inoe, jeuet neunonton hana meudaleh. Deuh nyan lôn hapus lé lom. Karena peue sabab lôn hapus, bék dikeubah di dalam YouTube, dianggap lom, ditamong lom fitnah, dipeugah lôn YouTuber. Padahai nyang peugöt YouTube nyoe lôn turi tan, sapeue tan, karena ka lôn bi izin, soe mantong nyang akses daripada pembicaraan lôn, lôn tanggung jaweueb. Alhamdulillah, na syara-syara nyang mungkin hana lôn turi, kemudian geupeugöt keupada YouTube untuk geusebarkan haba-haba nyang mungkin meunurot gobnyan nyoe haba peureulée dan penting untuk jiteupeue oleh masyarakat. Alhamdulillah, harus tasambot göt. Tapi lôn kon YouTuber. Meunan cit ureuëng nyang peugöt YouTube nyoe peue keuh gobnyan sibagai peue, sibagai peue lôn hana lôn teupeue. Tapi pada prinsip jih lôn izin soe mantong nyang akses daripada haba-haba lôn untuk geupeugöt keu YouTube. Tapi khusus untuk siaran langsung nyoe, alat jeuet. Alat jeuet, bék geupeugöt keu YouTube, karena nyoe tiep uroe lôn hapus. Oh, tapi ternyata geupeugöt cit, mungkin meunurot gobnyan göt, silakan. Hana meudaleh. M Jafar AR, mantap, mantap. Terima kasih adoe Teungku lôn mandum. Nyoe hana peue le-le that lôn peugah haba, mungkin jeuet lôn deungoe-deungoe komentar awak droe pih hana meudaleh, tapi lôn peugah laju, seumoga droe meutamah seumangat beuh. Sambil lôn meurukok, lôn lakée meuah kon berarti hana sopan, lôn cit kupi kon berarti hana sopan, nyoe karena jarak jiôh, kon saboh meja taduek. Jadi lagée nyan Teungku, nyang peureulée neupahami di droeneuh mandum bahwa kondisi Aceh uroe nyoe bék tapeugot tindakan-tindakan nyang meukarat droe teuh. Nyang contoh uroe nyoe, bendera bintang buleuen nyang geutanyoe banggakan, nyang geutanyoe meujadi seumangat bergelora di badan tanyoe, dipeuék di syedara-syedara geutanyoe bak peuringati 19 thon syahidnya Panglima Rayeuk Teungku Abdullah Syafi'i, ternyata oleh polisi dilarang, oleh segala macam dilarang, kemudian oleh aneuk bansa tanyoe geupeutheun untuk geupeuék. Kemudian jadilah kericuhan di sinan, sementara peureté Malik, peureté Muzakir Manaf nyang peugah droe ini itu segala macam nyang awak-awak kafé hana untuk diak saban-saban diak bi pembelaan terhadap syedara-syedara. Ka keu masing-masing jinoe. Jadi nyoe keuh nyang lôn inginkan, hana peue lé neujak seumah-seumah si Malik nyan, si Muzakir Manaf nyan, untuk diak nak lakée pembelaan lagée masa Teungku lah, hana lé nyan. Nyang na bak awaknyan adalah kiban cara terus dimita kekayaan, ditumpuk kekayaan laju, na dimita jabatan. Nyan nyang na inoe lam ulée awaknyan mandum. Jadi hana nyan untuk bendera, untuk ini, untuk itu, nyan hana lé. Hanya sebagai bahan untuk ipeungeut-peungeut. Jadi nyoe keuh dasar lôn, lôn buka tabir-tabir nyan dari thon 2008 ka lôn buka, lheueh lôn woe dari Australia. Ka lôn buka, karena ka lôn teupeue deungon lahirnya partai politik, deungon lahirnya KPA nyan adalah alat untuk menghancurkan ideologi Aceh Merdeka, untuk menguburkan ideologi Aceh Merdeka, untuk mematah semangatkan para-para pejuang yang lain, nyang hana teupeue seulama nyoe. Nyoe keuh kunci untuk menghancurkan semua mandum nyan. Jadi nyan ka lôn bithée dari 2008, ternyata 2008 nyan masyarakat mantong meupreh-preh janji, karena dianggap nyan si Malik nyan sebagai penggantoe wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro ka beutôi that, si Muzakir Manaf jih sebagai panglima nyang ka beutôi that, maka dianggaplah deungon janji singoh merdeka lom, deungon prang politik lah, prang politik itulah, nyan macam-macam. Nyan memang tahentikan prang daripada persenjataan ka beutôi, nyan saboh langkah yang sangat tepat. Tapi dalam melanjutkan perjuangan nyoe, kon deungon cara tadamé, tajak bubarkan TNA, tabukoh beudé TNA, rakan-rakan hana lé taanggap, nyang taanggap mafia-mafia, nyan adalah kesalahan besar nyang ka dilakukan. Nyan memang kesengajaan dilakukan. Semoga TNA nyoe bék lé na kekuatan sapeue, bék lé na bergerak sapeue. Nyan memang ka dikonsep oleh awaknyan. Maka di lôn sangat hana lôn inginkan terjadi lagée nyan, maka lôn beungéh rasa jih terhadap kebijakan nyan. Karena nyan adalah saboh pengkhianatan yang paling rayeuk yang dilakukan dalam sejarah Aceh oleh Peureté Malik Mahmud Syekh dan Muzakir Manaf Syekh dengan dibentuk partai politik, dengan dibentuk KPA, dengan dibubarkan TNA GAM lain. Nyan keuh saboh pembentukan pengkhianatan yang luar biasa. Maka lôn suruhkan tinggalkan KPA. Meunyoe na syedara-syedara lôn nyang lam KPA hana muphom, nyoe ka 15 thon hana peue preh lé. Nyan rumoh gob, KPA nyan rumoh gob, partai rumoh gob. Nah, nyan peuingat droeneuh bahasa-bahasa lôn nyang ka lheueh lôn peugah-peugah sabe jih. Nyan adalah alat untuk dipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyan alat untuk dilenyapkan konsep-konsep wali. Nyan alat memang sebagai untuk prang bansa droe keudroe. Nyan keuh nyang lôn sebut adalah penjajahan. Nyan keuh penjajahan nyang dijajah oleh bansa droe keudroe, nyoe keuh oleh Malik Mahmud CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan harôh neumat bahasa lôn. Maka nyoe neukeumbangkan. TA Beutong sedang menonton, kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, saleuem peumulia keu droeneuh mandum. Nyoe lôn sambil lôn jép-jép kupi, tiep uroe Tuhan poh 4 seupôt, dan sampai eunteuk poh insya lom akan lôn lanjutkan. Nyoe keuh lagée-lagée nyoe. Lôn duek-duek, lôn peugah-peugah haba, walaupun hana jeuet tapeugah haba bersama-sama, saboh jalur, tapi lôn ingin cit na komentar-komentar dari ureuëng droe nyang mungkin lôn hana sempat lôn teupeue, ka neupeugah lé droe, meuingat lé ureuëng droe. Nyoe nyang bertujuan untuk tameusaboh droe teuma sigom Aceh, untuk takeumbalikan harkat martabat bansa Aceh, deungon tahapan adalah tausi lé penjajah-penjajah nyang dijajah oleh bansa droe dilée, yaitu oleh Malik CS, Muzakir Manaf CS. Maka awak-awak nyan Bék lé tapiléh jeuet keu gubunur, bék lé tapiléh jeuet keu bupati, nyang sifeuet jih peureulée suara nyoe bék tapiléh. Ha, oh laén cara mita keudroe jih nyang hana tueng peugah lé tanyoe. Oh, jak keu Jakarta, jak keunoe, jak keudeh, nyan han ék tapike lé tanyoe. Tapi nyang meunyangkot deungon tapiléh jih, ilakée piléh droe dari gubunur, ilakée piléh droe jeuet keu bupati, ilakée piléh droe nyang beujajaran panglima-panglima nyang ka meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka, untuk periode nyoe bék tapiléh sama sekali, seumoga beusadar bahwa rakyat hana ék lé jipeungeut. Karena keukuatan nyoe na bak rakyat, keukuatan nyoe na bak anggota GAM, kon bak peureute paléh nyan. Ha, jadi meunyoe uroe nyoe hana tapiléh tanyoe, awaknyan sapeue hana jeuet. Kon ka hebat-hebat that awaknyan. Nyan karena na geutanyoe jeuet keu awaknyan sipeue-peue nyan. Jadi uroe nyoe rakyat harôh cok kritis, harôh beukarakter Aceh. Nyoe nyang hana beutôi teutap lawan, nyan bansa lôn. Nyoe nyang beutôi teutap peujuangkan, nyan bansa lôn. Jadi hana peue khawatir, hana peue teumakot, Aceh nyoe kon ata milék awaknyan. Awaknyan justru inoe jeuet keu wakil gubunur, jeuet keu gubunur lagée Doktor Jenny, karena na geutanyoe. Tanggap beutôi. Ha, uroe nyoe mandum awaknyan ditumpok keu harta, ditumpok keukayaan, awak seumeuntara aneuk yatim, janda, hana ipeureumeulé. Seumeuntara TNA, TNA sampai meuninggai keudroe hana soe peureumeulé. Nyan Ari Azhari ka beutôi, soe tem piléh lom kaméng, jroh. Nyan keuh nyang lôn inginkan, mungkin Teungku Ari Azhari ka muphom, neupeumuphom keu ureuëng-ureuëng laén. Nyoe keuh tujuan taduek-duek nyoe. Lôn kon YouTuber, lôn kon ingin tampil untuk leumah panggong lagée bahasa pengkhianatan nyoe dum. Nyoe biasa na ureuëng-ureuëng pengkhianat atau peuikot pengkhianat atau ureuëng nyang hana muphom, maka geukheun deungon gak peuleumoh seumangat geutanyoe. Nyan biasa. Tapi keu ureuëng-ureuëng nyan sabe lôn himbô, bék neumeukheun-kheun. Paleng jeuet neubi naseuhat, paleng jeuet neubi peumahaman. Karena meunyoe takheun-kheun lom nyan akan karu seusama keudroe, nyoe nyang diinginkan oleh Malik, nyan nyang diinginkan oleh Muzakir Manaf. Geutanyoe beukaru, akhé jih awak nyoe ka mangat meunari-nari ateueh peunderitaan geutanyoe. Ha, jadi meunyoe na di antara geutanyoe na nyang salah paham, saling meumaafkan segera. Meunan cit nyang ka beurani-beurani peugöt video, walaupun na nyang geupeugah haba nyang hana sesuai ngon pikeran tanyoe, hana peue takeucam. Óh hai tadeungoe taseungab. Meunan cit sabe-sabe peusan lôn di antara ureuëng-ureuëng nyang peugöt video uroe nyoe baik live atau seterus jih, nyan bék saling meungeucam keu ureuëng nyang saling peugöt video. Ha, inoe nyang peureulée tafokus adalah tapeukuat droe teuh, seumoga meusaboh droe tatuntut bak si Malik Paléh nyan, bak si Muzakir Manaf nyan, seumoga awaknyan bri tanggong jaweueb peue nyang ka lheueh ikoh beudé TNA, TNA GAM inoe uroe nyoe nyang hana lé tanggong jaweueb sapeue-sapeue, nyan harôh tanggong jaweueb. Peue nyan menteri, peue nyan menteri, nyan lôn hana muphom bahasa peue nyan menteri, tapi hana peue, ôm non batée ôm. Jadi kru seumangat keu droeneuh ka tamong mandum, nyang ka lheueh lôn peugah haba likot, siaran langsong lôn nyoe, untuk sampai poh 7 ka lôn hapus nyang nyoe, tapi lôn gantoe nyang laén. Haba hana leubeh-leubeh, saban leubeh-leubeh kureueng lagée nyoe. Nyang tujuan jih nyoe tameusaboh droe teuh, bék lé ék jipeungeut oleh si Malik CS, oleh Muzakir Manaf CS. Dan ureuëng-ureuëng KPA nyang syedara-syedara lôn nyang na lam KPA nyoe, nyang kira-kira ka muphom pengelusi uroe nyoe teubiet dari KPA, tinggalkan nyan, nyan rumoh gob. Rumoh droe adalah rumoh GAM. Nyan nyang peureulée lôn peugah. Jadi meunan cit partai politik, lôn hana lôn yue bubarkan partai politik, tapi ureuëng anggota-anggota GAM nyang tamong lam partai politik nyan, nyang hana muphom meurokon, teubiet. Nyan adalah rumoh gob. Bah iduek di gob laén mantong. Tong taduek bak rumoh droe teuh. Jadi takontrol ureuëng-ureuëng nyang duek lam partai politik nyang hana jeulaih, nyan keutika geutanyoe ka kuat keumbali, hai jeuet barangkaho, pasti akan dipike untuk keupeuntengan bansa geutanyoe. Jadi, meunyoe geutanyoe taduek lom di dalam rumoh gob, akhé jih taikot peurintah gob. Akhé jih hana taturi toh ureuëng nyang beujuang untuk keupeuntengan bansa, toh nyang ureuëng beujuang keupeuntengan keulompok, hana lé taturi, ka meucampu-campu. Maka lôn ingin mandum aneuëk bansa nyang peugah droe GAM teubiet dari KPA, teubiet dari partai politik. Tayue peutanggung jaweueb mandum peue nyang ka jipeubuet. Nyan Munawar Wir, luar biasa. Nyan ureuëng-ureuëng nyang ka muphom, nyan teungku-teungku nyang ka muphom. Nyoe keuh nyang lôn inginkan. Saboh droeneuh. Bék até neuh na ureuëng pakan teuh, pait ajak neupéng teutan, sapeue teutan singoh, Nyan ka pasti, nyan gesekan-gesekan oleh aneuëk-aneuëk pengkhianat disampaikan bak droeneuh, agar geutanyoe beuleumoh mandum. Jadi bak saboh uroe, na hana cara, deungon sigala cara, geutanyoe nyoe keuh peujuangan geutanyoe sigoe treuk untuk tajak u Banda Aceh tu mandum-mandum, untuk tajak kuasai, peue kheun, meuligoe wali si Malik paléh nyan, kon asrama jih nyan. Hana cocok jak duek jih nyan. Jadi takuasai, taduek nyoe mandum inan, tapeugöt dapur umum inan untuk talakée peutanggongjawaban. Meugohlom jitreun jih dari wali nyan, hana tabéh-béh nyoe. Nyan cara nyang jeuet lôn sampaikan bak droeneuh mandum. Nyoe beuneusampaikan mandum, beusaban piké, béreh. Lanjut Teungku Syeki, Teungku Ilham Pasé, luar biasa. Nyan teungku-teungku lôn meutuwah, lôn teuharu lôn deungoe. Karena uroe nyoe dari Pasé, dari Peureulak, dari Teumieng, dari Aceh Tenggara, oh, mandum karab muphom mandum urusan nyoe. Tinggai neupeusaboh, neutelepon-telepon. Karena nanti watée ka lheueh lockdown, watée ka hana lé diterapkan peue kheun, dilarang keramaian nyan, geutanyoe segera, geutanyoe tahimpon droe teuh deungon keusadaran droe. Hana payah peugah, "Oi, lôn hana péng, hana ini." Meunyoe na péng baru tajak, nyan bék jak pike nyan. Untuk perjuangan tanyoe, demi tanyoe bersama-sama. Tajak kuasai, baik nyan kanto, peue kheun, meuligoe wali paléh nyan. Meunan cit, keutika geutanyoe ka kuat, si Nova pun hai jeuet beurangkaho lé. Nyoe dinoe Nova that beurani, ka leubeh pada masa keupak Panglima GAM. Memang ka talo Panglima si Muzakir Manaf. Muzakir Manaf talo kana péng, kana peureulée péng. Jadi nyan teujadi uroe nyan singoh si Nova meunyoe tanyoe ka tatem keupong meuligoe wali nyan, nyan awak-awak nyan teubiet ngiek, teubiet ék lam luweue nyan. Tapi meunyoe uroe nyoe, geutanyoe jak lé sidroe, jak lé dua droe keunan, hana ipeureumeun. Karena uroe nyoe kana geng lôn peugah sabe. Kana si Malik geng si Nova, kana si Malik, kana Muzakir Manaf CS geng awaknyan. Nyang dipike keu awaknyan beudroe. Nyang laén hana dipike, TNA nyang tangguh muprang rukon, nyang lindungi awaknyan, nyang kawai, hana dipeureumeun. Nyang mafia-mafia nyan ka ipeureumeun inoe nyang le péng. Asai tamong di dalam nyan jok péng ka ipeureumeun. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi-beutôi nyang muprang, inoe cit tanyoe cit kon ureuëng lamiet, han tajak-jak bak awaknyan. Jadi uroe nyoe, geutanyoe leubeh göt di dalam rumoh droe teuh beurukon nyang beubaih, beurangkasoe jeuet tameurumpok. Inoe bangkai tamong bak rumoh gob, nyan mandum gubunur nyan rumoh gob, bupati rumoh gob. Inoe ka han jeuet tatamong lé. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe, saudara. Karena peue? Hana dilakukan saboh beutôi-beutôi peue nyang dilakukan nyoe untuk keupeuntengan rakyat, keupeuntengan bansa. Hana ipike. Karena ka ijalankan ngon sistem gob. Jadi nyoe keuh nyang peureulée lôn himpun, lôn hana lôn serukan untuk muprang, karena nyan meulanggar huköm Indonesia, geutanyoe bisa langsung dipeutamong di dalam sel. Nyan lôn inginkan, bék talakukan, bék sampai bentrok geutanyoe ngon polisi, lôn peugah sabe. Bék bentrok deungon TNI, karena awaknyan dideungoe peurintah dari komandan. Karena nyang cok damé kon tingkat Pangdam nyang cok damé. Masa SBY watée nyan, masa JK, watée masa Jokowi dianggap awaknyan hana that peureumeun nyan, karena ka éh peung SBY watée nyan. Peue keuh peungeudeueng saja memang awaknyoe konspirasi. Nyoe keuh peureulée tatanyong beuteugah. Nyoe talakée teuk inoe alasan jak u Jakarta dua droe awaknyan untuk jak selesaikan MoU Helsinki nyan, peue pane jak deungoe. I gob meuploh ribée keukuatan di Indonesia, itu dua droe. Tajak selesai, tajak lawan secara politik, pane keumah. Sedangkan delegasi-delegasi nyang cok damé hana lé. Peuté Bakhtiar Abdullah, Teungku Bakhtiar Abdullah hana lé, hana ipakek lé. Luwa keudroe nyan. Peuté Nur Juli hana ipakek lé. Na Doktor Jenny. Kana saboh tumpok ka lheueh. Watée geuh nyan duek nyang peukaya keuluwarga, nyang peukaya rakan nyang toe-toe, aneuk yatim teutap hana meungalir sapeue-sapeue, syedara lôn. Di gob meuploh ribée keukuatan delegasi untuk selesaikan persoalan-persoalan nanggroe. Geutanyoe sidroe, dua droe, peue makna nyan? Hana neubuka mata lé droe, kiban ka kana keujanggalan nyan, kana keuanehan nyan. Masa nyang muncul Malik Mahmud sabe-sabe sidroe ngon Muzakir Manaf dua sagai jak? Peue keuh Aceh nyoe ka tajok tapulo keu awaknyan dua droe nyan? Nyoe beuteuingat syedara, bék geutanyoe jeuet keu ureuëng hana lé beudaya di Aceh. Munawir, ya. Ureuëng luwa neuseupot dana untuk tagrak dari peulosok desa. Jadi nyan keuh teungku-teungku meutuah, watée ka peurmohonan dana, geutanyoe memang kon ureuëng di dalam peumeurintahan, geutanyoe memang kon tatamong, kon taseumah nyan, hana dana, maka dana nyoe timbul dari droe keudroe tinoe, lagée awai. Nyan ka risiko tanyoe ureuëng dalam peunggerakan, Teungku Munawir. Dari luwa hana tatu'oh peugah, lôn hana lôn tu'oh peugah, lôn ka na tinggai pih lam nanggroe inoe, kon li luwa nanggroe. Jadi lôn hana jeuet lôn bahas teuntang nyan, lôn hanya ingin lôn pakat geutanyoe mandum nyoe, singoh tamita cara kiban nyang göt. Jadi meunyoe untuk tafokus beuna dana lagée ureuëng jak kampanye, nyan kadang-kadang ka lheueh gagal. Tapi uroe nyoe seumoga geutanyoe tamita cara droe sidroe ureuëng tamita keudroe teuh, ureuëng laén jimita keudroe sidroe ureuëng mita keudroe, geulantoe jép kupi, geulantoe segala macam untuk tameujieb-jieb kupi. Nyoe keuh untuk harôh taseumiké, meunyoe hana taseumiké meunan, teutap di meunang para pengkhianat, meunang teuh para cuak-cuak nyan, kareuna nyan peugah, pane ék jak. Meunyoe hana tajok péng, han jak lé awaknyan. Nyan teuh bahasa ipeuleumah tanyoe. Jadi meunan Teungku Munawir, hai masukan droe hana masalah. Seumoga beuna ureuëng laén nyang deungoe, beuna ureuëng laén kalon, Teungku Nazar. Ya ampun, jroh tamong, lôn tuan hana keupeuntengan sapeue inan demi Allah, hanya lôn keupeuntengan untuk lôn pakat agar bék meunang pengkhianat-pengkhianat sabe-sabe meurajalela di bumoe Aceh tanyoe. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan, kareuna lôn jak sidroe pih hana mampu, harôh tajak saban-saban. Jadi, meunan cit nyoe, ilôn ngon biaya droe dan segala macam hana lôn pakai biaya dari pat mantong. Jadi nyan beuteungku muphom. Jadi meunyoe han ék tageurak lagée konsep, lagée pikeran, lagée saléng tapatung-patungan, saléng tameuripée untuk talakée tanggung jaweueb, meunyoe talakée, miseue nak lakée péng bak sidroe-droe ureuëng, nyan teutap ka hana jalan laju. Seumoga bék beukeumbang cara beupikeran nyan. Meunyoe nyan beukeumbang lom, leumoh lé ureuëng. Nyoe ka leumoh lé ureuëng, ka lé leumoh teuh bak tapeugah haba lom. Imran Tiba, jroh, kru seumangat kepada Imran Tiba nyang teungoh meunonton. Nyoe sampai untuk poh 6, berarti na watée geutanyoe tameuduek-duek, nyan hana lôn piôh-piôh. Lôn sambil-sambil lôn jieb kupi, untuk lôn, peue kheun, lôn hapus video siaran langsung nyoe, paléng teuk poh 7. Poh 7 lôn hapus, lôn gantoe ngon poh 8 ngon video baru lom. Nyan adalah mungkin 2021 nyoe akan lôn lanjut laju-laju sebagai program untuk lôn buka siaran langsung. Soe-soe siaran lôn nyang mungkin barô geudeungoe dari haba pihak-pihak bahwa na siaran langsung hana geuteumé nonton, jeuet geunonton, atau na ureuëng nyang merasa terganggu pikiran, pingin geudeungoe peue haba lôn peugah, deungoe langsung. Awaknyan ban dijok paket seungab, awaknyan dijok paket péng grik, awaknyan laloe, maka jih hanco Aceh gara-gara awaknyan. Teungku Ilham Pasé, nyan ka hana lôn tuho makna, keu soe nyang makna awaknyan hana meuho, tapi sang lôn ka muphom, awaknyan peuté si Malik paléh nyan sang. Teungku Najah Syeki pat posisi jinoe, lôn na di luwa Aceh, hana di Aceh, syedara lôn ka na hanjeuet lôn beugerak, Teungku Nazar. Mudah-mudahan watée ka na lom bebas bandara untuk bergerak, insya Allah lôn ka sabe na di Aceh, tinggai lôn di Aceh, di Banda Aceh, dikeue Hermes tamong u dalam bacut inan. Insya Allah sabe na lôn inan, watée lôn duek-duek sabe inan, baik di Beurawe lôn duek, di Modern lôn duek, di Ulée Kareng lôn duek, sabe na lôn inan. Tapi nyoe karena nyoe adalah kondisi corona, kemudian lôn hanjeuet lôn meugerak sahoe ka keuh, maka lôn peugötlah siaran langsung nyoe saban lagée lôn meurumpok ngon droe-droe jeuet jaji gob kupi. Göt Teungku Munawir bereh. Jadi hana peue neubi masukan-masukan, mungkin na ideungoe di ureuëng laén, hana, na ureuëng nyang bi sponsor, nyang tem biayai tanyoe-tanyoe, nyang tem bantu hana meudalée, nyang droeneuh bu, peue kheun, saran hana masalah. Mungkin hana mampu bak lôn, na mampu bak ureuëng laén. Geutanyoe na bideueng-bideueng lagée nyang ka lôn peugah, na bideueng finansial, na bideueng teunaga, na bideueng pikeran, mandum na bideueng masa lam peujuangan uroe nyan, na bideueng lam macam. Jadi, uroe nyoe nyang peureulée tapeugah, peue nyang ka jipeulaku oleh si Malik CS, Muzakir Manaf CS nyoe adalah saboh pengkhianatan nyang hanjeuet tabiarkan. Nyoe harôh tabeudôh beusama-sama. Nyan nyang maksud lôn. Nida Wati, Nida, kru seumangat, silakan masuk, silakan tamong. Nyang memang hanjeuet basa Aceh, untuk neutanyong-tanyong bak ureuëng nyang jeuet basa Aceh. Kalau yang nggak bisa bahasa Aceh, tanya bak orang yang bisa bahasa Aceh. Dan yang, apa kheun nyang ka meucampu ngon bahasa Indonesia nyan, peulalo laju. Nyang keu lagée nyan laju. Gods, lôn saleuem peumulia keudroe, kru seumangat Nida Wati Nida, Aceh sedang menonton. Aceh, aduh, peugah haba bangai. Ha. Nyan haba-haba lagée Teungku Aceh nyan, bék tatanggapi that, nyan kadang-kadang ureuëng-ureuëng lagée nyan le ureuëng nyang ka keucewa, karena di Aceh lôn peugah sabe na karakter ureuëng-ureuëng nyoe keucewa brat. Akhé jih haba gob mandum peuéh. Nyan untuk poh seumangat. Atau nyang saboh teuk memang aneuëk peungkhianat. Aneuëk peungkhianat atau droe peungkhianat untuk peuéléh haba ureuëng laén, seumoga patah seumangat. Atau jih sebagai peungikut peundukong peungkhianat, karena na ibi bu, na ibi ié, akhé jih peumantong bela, keu ureuëng laén peuéh. Tapi keu ureuëng lagée nyan hanjeuet takheun, kadang-kadang di gobnyan nyan beutôi keucewa brat, atau di gobnyan ureuëng hana muphom. Maka jiteubietlah deungon haba-haba emosi, jiteumuléh peue-peue nyang galak aju. Maka jih nyang lôn imbau bék karu seuma keudroe-droe. Uroe nyoe tafokus talakée tanggung jaweueb bak si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan nyang peureulée. Jadi, meunyoe na nyang hana galak, na hana seunang, numbui handphone lôn, teutap na bak Sekigam, FB Sekigam. Neutelepon lôn beumeuagam, beumeu ureuëng Aceh, meunyoe hana beureh telepon. Jadi, meunyoe pun watée telepon hana lôn pakat pake, neuteunak lôn hana meudaleh, teutap lôn akan lôn peumulia droeneuh mandum. Karena lôn peugah haba nyoe kon keu tujuan lôn pribadi, untuk keupeuntengan bansa Aceh teuh mandum. Han akan lôn balah teunak keudroe, neuci teutelepon, meunyoe ingin keuneuk peugadôh hok droeneuh bak lôn, peugadôh ayue nam daleh. Tapi nyang lôn inginkan bék na mupake sesama aneuk bansa, gara-gara geutanyoe hana mupeue nyoe, peue keu aneuk memang aneuk para syuhada nyang ka digoyang pikeran oleh para cuak, nyang oleh para pengkhianat, akhé jih di ureuëng nyang beutôi-beutôi nyoe, akhé jih beurubah pikeran. Nyoe nyang lôn hindar. Maka lôn peugöt pembinaan, lôn peugöt pencerahan. Semoga aneuk-aneuk para sultan nyang sering lôn hôi, aneuk para ulama nyang sering lôn hôi, aneuk para syuhada nyang sering lôn hôi, bék teupeungaruh ngon aneuk-aneuk para cuak nyang hanya peuleumah-peuleumah seumangat ureuëng laén dum. Nyan nyang bék teupeungaruh nyang tujuan lôn, semoga Aceh nyoe kon Aceh ata cuak, kon Aceh ata si Muzakir Manaf, kon Aceh ata si Malik Mahmud, tapi Aceh ata bansa geutanyoe. Ha, jadi nyang lôn inginkan bék neumupake sesama droeneuh, oh, diteunak droeneuh umpama jih. Nyan neuanggap aju jih hana muphom, meunjeuet neupeumeu'ah, peumeu'ah aju, bék neupeukarat lé, hana guna. Ha, karena geutanyoe hana tateunak jih, tapi jih teunak geutanyoe umpama jih. Ha, nyan teuseurah bak ureuëng-ureuëng lagée nyan, nyan beuneupeugaham nyan ju. Berarti nyan kemungkinan ureuëng hana muphom, hana muphom nyang ban ka isak ié lam punggong, hana muphom. Kemungkinan memang dasar dari nek indatu cuak, dari Panglima Tibang. Ha, tugaih nyang lagée-lagée nyan. Ha, nyan na cit. Tapi hanjeuet takheun. Hanjeuet tatunyok si A, si B, hanjeuet kheun nyan. Ha, nyan adalah untuk tacegah bék teujadi keugaduhan. Karena aneuk para cuak pun le that péng lagée nyan. Karena ijok di para pengkhianat nyan. Ha, uroe nyoe, awak nyan beurangkeuet jih peubuet. Ha, nyan meunyoe ka takheun-kheun-kheun. Maka lôn cegah, tujuan lôn peugah haba lewat lôn buka secara langsung nyoe, semoga ureuëng-ureuëng nyoe beusadar, beumuphom bahwa lôn hana lôn turi si A, si B hana lôn turi. Ha, tapi lôn himbau, walaupun lôn turi hana lôn turi, untuk kepentingan bansa geutanyoe. Semoga geutanyoe beukeumbali menjadi karakter bansa Aceh nyang beutôi-beutôi seugan di dalam dunia. Haris Kandar Haris, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue haba dun, haba jroh nyang lagée neukalon, alhamdulillah lôn sehat. Mantong geubri panyang umu lé Allah, dan lôn hana pre-pre dari woe lôn di Australia 2008, lôn ka lheueh lôn sampaikan teuntang Aceh nyoe, beutôi-beutôi Aceh ka dikhianati. Aceh nyoe ka dipeubloe, nyan bahasa lôn nyang ka lheueh-ka lheueh. Jadi arti jih uroe nyoe geutanyoe sebagai bansa teuh hanjeuet tabiarkan Aceh nyoe dipeubloe oleh hanya ureuëng padub droe nyoe. Karena Aceh kon ata awaknyan, ata geutanyoe mandum. Tabeujuang maté-maté ureuëng keureubeuen dum untuk mengembalikan marwah dan martabat. Uroe nyoe geutanyoe hana lé marwah, hana lé martabat. Karena hana lé pembelaan dari kekuatan-kekuatan nyang lagée ka lheueh geubangun oleh Teungku Muhammad Hasan di Tiro almarhum, oleh Teungku Abdullah Syafi'i almarhum, oleh Teungku Ishak Daud dan rakan-rakan, dan Teungku lain-lain panglima nyang ka syahid dum hana lôn sebut lé satu persatu. Uroe nyoe hana, nanti kalon peuék bendera, meujanji peuék bendera. Ipeuék lé aneuk bansa maséng-maséng nyan, baik bak kubu almarhum Tuan Syafi'i, di meudawa ngon polisi dan soe dum teuntra nyan. Kemudian hana troh peuté si Malik Mahmud Muzakir Manaf untuk jak bela bahwa nyan bendera nyan adalah sah untuk dipeuék. Hana, awaknyan peureumeuntan. Ha, jadi nyoe makna jih memang awaknyan hana lé jak seumike geutanyoe, berarti hana peureulée tapike keu awaknyan. Hana peureulée lé tapiléh awaknyan jeuet keu gubernur dan wakil gubernur dan seterusnya. Hana peureulée. Nyoe nyang lôn serukan syedara-syedara lôn. Aduen lôn di goe Aceh, di goe Aceh Merdeka, peue nyoe peukon? Aduen lôn di goe Aceh. Hom lah lôn hana lôn peue makna Haris Kandar Haris. Inti jih, ulôn hanya sekedar bék sampai aneuk bansa bertindak cara sidroe-droe nyang kemudian hanya konyol, sia-sia. Maka lôn himpun, semoga geutanyoe nyoe beumeusaboh lom lé, geutanyoe tatuntut bertahap. Ha, karena meunyoe mantong peuté Malik CS Muzakir Manaf CS udeb dan berkuasa di Aceh, peungeut-peungeut tanyoe, maka gerakan laén hanjeuet tapeubuet sapeue. Maka tahapan jih, meunyoe geutanyoe berarti ka meusaboh, pertanda kekuatan rakyat ka na, berarti u mandum baik nyang gubernur sinoe pat akan teumakot, akan seugan lom geutanyoe. Ketika ka ieu ka na kekuatan rakyat. Tapi meunyoe inoe, hana seugan sapeue lé. Karena ka na geng, ka na peue kheun, argojo jih, peue kheun, sebagai pembela jih si Muzakir Manaf dan si Malik Mahmud. Nyang ipike oleh inoe pat dua-dua awaknyan. Awak partai politik ketua-ketua jih. Na ureuëng nyang kreueh-kreueh baroe nyang ipike. Didoronglah, disoronglah tumpuk-tumpuk nyan nyang ka seungab. Ha, geutanyoe bansa nyang han tatem meugadée-gadée, geutanyoe han tatem meulakmiet droe, teuka ka hana ayo ju. Ha, akhé jih ka hana lé peuduli sapeue teuhadap bansa. Ha, maka jih peureulée tasusun keukuatan bansa teuh, seumoga beudiseugan, beudipike, meunyoe hana ipeubuet untuk keupeuntengan bansa Aceh, maka awaknyan han teungoh éh malam. Ha, tapi meunyoe uroe nyoe nyaman éh, karena peungawal jih, karena awak jaga jih bandit, karena jaga, peue kheun, geng jih. Ha, karena ka imat dikira Malik Mahmud, dimat jih sidroe, hana lé karu ureuëng laén. Dimat Muzakir Manaf, hana lé karu ureuëng laén. Karena ka iteupeue, ianggab geng Aceh nyang keu awaknyan. Nyoe nyang hana tateurimong, syedara lôn. Neubi keureuja saboh Pak Wa, nyan Kamal Pasé. Jadi, keureuja uroe nyoe hai Teungku Kamal, nyoe memang geutanyoe uroe nyoe u mandum teungoh dipeugasiin. Lôn hana dalam peumeurintah, lôn hana sapeue-sapeue. Jadi peukeureuja-peukeureuja nyan na kheueh nyang atu keureuja, nyang tanggung jaweueb keureuja peumeurintah. Nyan sisuai deungon ideologi Aceh Merdeka. Negara berkewajiban menjaga u mandum kepentingan rakyatnya atau bangsanya. Nyan konsep wali. Uroe nyoe hana dilakukan. Negara berkewajiban menjaga kesehatan, memberi kesehatan rakyat, dan menggratiskan kesehatan rakyat. Nyan adalah negara tanggung jaweueb. Kon lôn Teungku. Nyan adalah program wali dan sediakan rumoh untuk penduduk yang layak tinggal. Nyan mandum negara. Menyiapkan lapangan kerja, nyan mandum negara. Kon tanyoe. Maka dasar nyoe keuh lôn peugah di Aceh, pasca MoU Helsinki nyoe hana berkeadilan, nyan dasar. Kon hana meudasar nyoe tatuntut nyoe. Kon asal tatuntut-tuntut mantong. Lheueh MoU Helsinki hana perubahan. Jadi ban hana perubahan nyoe, nyang beurubah awaknyan padub droe. Nyoe geutanyoe hana tateurimong. Jadi kon hana tateurimong damé lé geutanyoe. Nyoe damé untuk kepentingan bansa Aceh, meunyoe damé untuk meunang bansa Aceh, tateurimong. Jadi bék damé nyang mita keureuja untuk awaknyan padub droe. Geutanyoe hana keureuja, rakyat hana keureuja. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Kali nyoe ha taplueng men man Peue taplueng bak Teungku Haji mandum-mandum. Nyan hana muphom bak Teungku Haji toh. Jadi, meunyoe ka itamong di dalam konsep pemerintahan sambong jaroe Indonesia, nyan singoh saban leubeh dan kureueng. Saban mandum. Cuman nyang peureulée inoe ketika kekuatan rakyat ka kuat, barangkasoe jeuet duek mungkin akan göt, akan teumakot. Tapi meunyoe lagée nyoe, lagée nyoe, soe ureuëng duek ka keuh. Nyang jimat geng dua droe laju. Harmaini Beni, ya, Panglima Harmaini. Jadi, uroe nyoe bék jak lé sidroe-droe Panglima Harmaini. Jak meusaho meusaboh droe teuh mandum, seumoga beutroh Banda Aceh tajak kuasai lé lembaga wali nyan, peue kheun, meuligoe wali nyan, taduek inan, tameudom inan, sampai jitreun jih bék jeuet lé keu wali. Karena keupeue ma wali hana berguna, hanya jeuet wali sebagai preman. Nyan geutanyoe konsep nyang jeuet talakukan lagée nyan. Cara laén hana. Oh, tajak sidroe, taba parang, taba nyan ka idrop polisi, hana soe tanggung jaweueb. Nah, jadi uroe nyoe nyang peureulée meusaboh droe teuh, nyan insya Allah, walaupun nyan untuk apapun, meunyoe ka ramé-ramé, ketika nyan dianggap melanggar hukum oleh Indonesia, tapi geutanyoe karena kekuatan rakyat bersama-sama. Tapi meunyoe tajak sidroe dua droe, lheueh idrop nyoe beuguna pih tan. Ha, nyoe nyang peureulée lôn sampaikan lewat siaran langsung nyoe. Seumoga aneuk bansa beumuphom bahwa keuadaan geutanyoe nyoe 100% keukuatan na keu Indonesia. Arti jih Aceh nyoe Indonesia, lagée nyang ka ipeulaku di provinsi laén. Keupeue cit tamuprang jameun kon? Keupeue cit na MoU Helsinki paléh nyan? Kemudian mandum keukuatan na bak jaroe TNI, bak polisi, bak hakim, bak jaksa, hana bak keukuatan GAM. Peue damé nyan? Kon damé bangai. Nyan tapeugah bangai. Kon geutanyoe nyang bangai nyang peugah, nyang damé nyan jeuet keu damé bangai, damé seumeuet, damé konspirasi, ha, damé tipée bansa. Ha, göt Kamal Pasé lôn kôb brat lôn dukong Pak Wa, seubab watée almarhum ayah lôn geupeugah geuyue dukong Aceh Merdeka. Ha, beureh Teungku Kamal. Jadi, beuneupeuék seumangat ureuëng, meunyoe memang nyan neudukong, bék neupeureuet seumangat ureuëng watée neupeugah haba. Ha, karena nyoe sangat penting, geutanyoe bék taikot lagée aneuk-aneuk pengkhianat nyang na peusepele, peuéléh haba watée na gob peugah. Nyan bék sagai pakai bahasa-bahasa lagée nyan. Nyoe na ureuëng nyang peuéléh bahasa daripada ureuëng peugah nyang beutôi, nyan walaupun hana neulawan deungon suara-suara nyang kreueh, minimal neubri naseuhat keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Jadi bék meutamah neupeuéléh. Nyoe neupeuéléh, nyan ka samah ureuëng hana pat jideungoe di haba geutanyoe. Joh Teungku Kamal, meunyoe na nyang salah lôn haba, lôn lakée meuáh. Nyang tujuan lôn adalah untuk lôn peukumpôi mandum aneuk bansa nyoe, bahwa Aceh nyoe milék geutanyoe, kon milék daripada Malik Palih dan Muzakir Manaf Palih dua droe nyan. Nyan nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, beubeurani, beukarakter beurani. Tapi meunyoe tajak sidroe-droe, teutalo sabe-sabe nyoe. Karena i gob ka na keukuatan, ka le péng, ka na ureuëng nyang jaga dan seterusnya. Tapi meunyoe tajak ramé-ramé, han akan talo keukuatan rakyat. People power han akan talo, neuingat. Di dalam sejarah pat mantong, ketika rakyat ka bergerak, nyan mandum keukuatan akan talo. Nyan neuingat. Ha, berarti meunyoe rakyat ka bersatu, nyan berarti ka Allah peumudah dalam segala cara singoh. Tapi meunyoe nyoe tajak sidroe-droe, nyan berarti tajak mita keupeuntengan keudroe maséng-maséng. Han jalan cit, geutanyoe idrop, jalan han. Ha, jadi nyan nyang jeuet lôn peugah. Maka di dalam siaran-siaran langsung nyoe, mungkin ka lheueh lôn peugah ata awai, tapi lôn teutap lôn buka siaran langsung nyoe, mungkin na ureuëng nyang gohlom tamong, beugeutamong. Nyang ka lheueh tamong, hana peue neutamong pun hana peue. Ha, karena ilôn sambil lôn jép kupi, ha, untuk poh 6 baru lôn piôh. Maka hana lôn bi boh lam YouTube. Ha, untuk nyan jitamong dunia tipu-tipu. Ha, jadi nyang lagée nyan, Teungku Hicks Martin. Jadi kalau ada yang nggak bisa bahasa Aceh, nanti ditanya sama teman yang bisa bahasa Aceh. Jadi kalau yang bisa bahasa Aceh berarti berkarakter Aceh. Walaupun ada orang yang nggak bisa bahasa Aceh, mungkin orang Aceh nggak ada permasalahan bahasa. Cuman kami ureuëng Aceh tetap berusaha untuk peugah haba tentang bahasa Aceh walaupun na campu-campu bacut. Ha, meunan kira-kira. Jadi arti jih, Mandum bansa lôn, lôn boh yum mandum keudroe neuh, lôn peumulia keudroe mandum kru seumangat, baik nyang lôn turi maupun nyang hana lôn turi. Meunyoe na salah lôn dari haba lôn ngon droe neuh, lôn lakée meu'ah. Beumakna nyang haba lôn nyoe kon keupeuntengan lôn, tapi keupeuntengan droe mandum. Tapi lôn han akan lôn lakée meu'ah bak Peuté Si Malik, bak Peuté Muzakir Manaf nyan, karena awaknyan harôh beutanggung jaweueb ateueh keujahatan M Hulu Helsinki nyan. Nyan peureulée, dunia tipu-tipu, pat tajép kupi. Nyoe lôn di luwa Aceh, Teungku Harmaini. Watée na lôn di Aceh, tapi tajép kupi. Jadi nyoe harôh tabeudôh mandum. Seubeutôi jih lôn rasa hana lôn peugah haba lé nyoe, maksud jih ka mangat keudroe lôn duduek keudroe lôn. Lôn mita cara péng, hana meurusan ngon proyek, hana meurusan ngon sapeue, tapi kana weueh até lôn. Seumike sabe keu aneuk bansa. Neu-eu Teungku Harmaini, pat nyang lôn duek, lôn sabe teuntang Aceh, hana lôn peugah ini, hana lôn peugah itu. Nyan ban karakter lôn. Mudah-mudahan umat deungoe tanyoe nyoe beumeusaboh karakter secara seumike nyoe. Meunyoe hana tapike lé tanyoe mandum nyoe, lôn seungab mandum, nyoe mungken ka leuen panyöt mandum, hana lé beudaya. Maka jih lôn buka siaran langsung nyoe. Seumoga nyang hana-hana meurumpok seulama nyoe tajép kupi saban-saban, nyoe ka puléh rasa weueh até, rasa kangen untuk tameurumpok tajép kupi, ka na puléh bacut. Karena nyoe corona, Teungku Harmaini Beni, dan kepada syedara-syedara lôn nyang laén. Jadi nyoe video nyoe, siaran langsung nyoe bék neucok untuk YouTube lôn peusan. Enteuk keutika na peue nyang peureulée tabahas secara khusus untuk tapeugöt YouTube, jeuet lôn kirém. Karena meunyoe ka le that lôn beredar bak YouTube, ka ipeugah lom lôn ureuëng YouTuber lah, nyan konsep-konsep pengkhianat. Aneuk-aneuk para pengkhianat dan para panglima tibang nyan sengaja dipoh seumangat tanyoe, difitnah tanyoe. Ipeugah nyoe, ipeugah jih, nyan akan teujadi sabe-sabe. Maka jih lôn cegah cit. Lôn peubiet inoe. Nyoe ureuëng-ureuëng pengkhianat nyoe kiban cara bék bertayangan di Aceh nyoe. Beuleumoh nyan kiban cara, walaupun awaknyan ka le péng segala macam, tapi bék lé tadeungoe awaknyan. Beuna keukuatan bak tanyoe. Aceh nyoe milék tanyoe. Nyang sering lôn, wahai aneuk para syuhada, wahai aneuk para ulama, wahai aneuk para sultan. Nyoe nyang sabe lôn hôi. Neukumpôi droe sibagai karakter bansa Aceh nyang hana siap jeuet keu lamiet. Nyan sabe lôn pujoe. Syedara-syedara lôn. Jadi, nyoe kheueh lam siaran langsung nyoe, saban lagée haba baroe, haba uroe nyoe saban nyang lôn peugah, tujuan jih nyoe meukumpôi droe, dan nyoe tacegah bék meulanggeh ngon huköm Indonesia, karena di Aceh nyan na huköm Indonesia seuutoh jih. TNI, TNI Indonesia, polisi, polisi Indonesia, hakim, hakim Indonesia, jaksa, jaksa Indonesia. Mandum instansi nyan ata Indonesia, hana ata GAM. Hana sapeue-sapeue. Damé nyan peue cit? Hana makna berarti damé nyan. Meunyoe tanyoe jak meunyeurah inan, hana makna damé nyan. Nyoe kheueh nyang peureulée talakée tanggung jaweueb, syedara-syedara lôn. Haji Bukhari, Mai Bukhari sedang menonton. Nyan nyang peureulée tatanggung jaweueb uroe nyoe. Jadi, kiban cara talakée tanggung jaweueb, sabe lôn peugah. Na lhée boh cara talakée tanggung jaweueb. Phon, geutanyoe talakée peurtanggongjawaban pakon dikoh beudé TNA, agam dan inong hana tanggung jaweueb. Nyan wajéb tateumanyong. Pakon damé lagée-lagée nyoe rupa, nyan wajéb tatanyong. Pakon keumudian nyang kaya awak kah tok-tok? Pakon dinoe ureuëng laén hana ka péng, nyan wajéb tatanyong. Nyang keudua, geutanyoe bék lé tapiléh awaknyan periode nyoe jeuet keu gubunur, bupati nyang ék lewat, nyang peugah droe panglima, baik si Muzakir Manaf, panglima wilayah dan seterusnya, nyang ék droe jeuet bupati dan gubunur, nyan tapeuhareuem piléh awaknyan. Nyoe sedang takampanyekan. Baik nyang, dan khusus jih nyang diék dari partai PA nyan, nyan pih tapeuhareuem. Karena nyan ipeugah partai darah para syuhada. Tapi buet ipeungeut para aneuk darah para syuhada, ipeungeut TNA-TNA. Nyang tamong keunan pih kon ureuëng-ureuëng peujuang di inan. Nyoe tapeuhareuem awaknyan tapiléh sibagai bupati. Asai nyang diusung awaknyan peuhareuem. Nyan untuk periode luar biasa, 2002 dan seterusnya. Karena ka lheueh tabi masa untuk dipimpin nyoe ka lheueh tabi 15 thon. Bah cok i gob keudeh. Meusigoe yue meulingkop Aceh nyoe. Nyoe ka meulingkop baru sadar. Ha, nyan nyang peureulée takampanye sabab awaknyan teungoh dikampanye untuk ék. Janji nyoe, janji jih. Ka lheueh tajok. Masa Irwandi ka lheueh tajok, masa Doktor Jenny ka lheueh tajok. Doktor Jenny ngon Muzakir Manaf peue kureueng. Doktor Jenny sebagai diplomator, sebagai sambung jaroe wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Si Malik Mahmud, si Muzakir Manaf nyan sebagai panglima prang. Peue lom man? Dua boh keukuatan nyoe, meunyoe memang awaknyan beutôi-beutôi pike untuk kepentingan bangsa, ka selesai masalah Aceh. Jadi, bék nyang meujanji guda-guda cot iku lom. Ha, bék jak peugah-peugah haba bangai awaknyan lom. Jadi, periode nyoe wajéb hana piléh lé awaknyan. Nyan teungoh lôn kampanye. Dan kampanye lé ureuëng nyoe, meunyoe ék tapeubék lé piléh awaknyan, berarti awaknyan sadar. Ban ka sadar, baru akan gleh lom pikeran nyoe. Bék tameupaké sabe peubuet beuna. Jadi, nyang keu lagée nyan, Teungku Haji, nyoe awaknyan teungoh dikampanye beu-ék droe, dan inoe takampanye bék tapeu-ék awaknyan. Karena meunyoe hana lagée nyan, awaknyan meurajalela ju, dimeuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Ha, jadi malah nyang keu lhée lôn peugah, tasita harta nyang ka na lom. Harta nyang ka lheueh cok nyan dari pat nyan? Peue keu awaknyan memang keuturonan bangsawan barokon? Saban cit keuturonan dari geutanyoe, dari glé sapeue tan teupeu dari glé. Nah, pakon uroe nyoe nyang ka ék, ka duek lam rumoh batée, dan rumoh nyang luar biasa rayeuk ka inoe, ék moto mewah-mewah di inoe. Sementara teuntra-teuntra ikoh beudé hana itong jaweueb, nyan harôh sita harta awaknyan. Meunyoe ka tameukumpôi geutanyoe mandum, ék tasita. Ha, takuasai harta awaknyan. Takeumbalikan keu peujuangan. Nyoe lhée boh nyang harôh talakukan ilée. Hanjeuet talakukan nyang laén, syedara-syedara lôn. Akan geutanyoe meulanggeh meuhuköm, geutanyoe akan beureumasalah ngon huköm lom Indonesia, sampoe geutanyoe hana beurdaya lé, sapeue-sapeue hanjeuet tapeubuet lé singoh. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Brat teupeulaku. Nyang peurtama tanyoe, oh, maka lewat, Teungku Baini hana lôn baca abéh. Baini. Jroh. Jadi, ulôn bertanggung jawab. Karena tanyoe bangsa punya tanggung jawab nyang saban, punya hak nyang saban terhadap Aceh nyan. Bék ijak cok mangat awaknyan padub droe, lheueh nyan dipeungeut bangsa teuh meutalo-talo dipeungeut laju. TNA kiban sakét sampoe sakét sampoe meuninggai hana soe peureumeun. Aneuk yatim janda hana soe peureumeun. Inoe TNA inong nyang barokon kiban risiko awaknyan dibergerak. Ha? Di ureueng inong leubeh rayeuk risiko. Di ék u glé treun lom u gampông, jak masak, jak mita cara segala macam, watée ék teujadi kontak sida kon bacut-bacut di ilanya. Brat that. Tapi uroe nyoe ho ka awaknyan. Na soe peureumeun? Hana soe peureumeun. Jadi nyoe nyang talakée tanggung jaweueb syedara-syedara lôn. Hana keupeuntengan lôn syedara-syedara lôn. Nyoe keupeuntengan geutanyoe. Teungku Razi, jroh Teungku Razi, seumoga geutanyoe mandum beusaban seumike untuk tapike teuntang Aceh. Memang han ék taba mandum karena ka le peungkhianat, ka le cuak di dalam nyan, tapi nyang ék-ék jak mantong. Ha, tapi han jeuet takheun soe peungkhianat po nyoe seulaén, nyang jeuet takheun adalah nyang ka nyata, si Malik CS, Muzakir Manaf CS. Nyan nyang jeuet takheun. Linto Aceh, peue acara nyan? Hana acara peue Teungku Linto, nyoe hanya lôn peugöt siaran langsung saban lagée lôn jieb kupi ngon syedara-syedara lôn nyang hana muphom seulama lockdown nyoe. Tapi di dalam siaran langsung nyoe lôn himpun mandum aneuk bansa beumeusaboh droe lakée tanggung jaweueb bak si Malik CS, Muzakir Manaf CS, nyang uroe nyoe Aceh ka phak luyak hanco. Jadi nyoe peureulée talakée tanggung jaweueb. Nyang keu lagée nyan, Linto Aceh. Meunyoe hana muphom lam siaran langsung, neutanyong lé bak rakan-rakan, nyoe peue makna meunyoe tatamong lam siaran langsung. Ha, nyan jadi untuk ka muphom laju. Ha, karena uroe nyoe lôn punya konsep, punya program tiep uroe lôn peugöt siaran langsung untuk lôn peuingat-ingat, lôn peugah-peugah teuntang peue nyang harôh talakukan, teuntang kondisi Aceh uroe nyoe, peue solusi jih. Ha, maka lôn peugah solusi lhée boh. Nyang baroe lôn peugah lagée nyoe, nyang uroe nyoe lôn peugah lagée nyoe. Ha, dan kemudian, tanyoe tapeubiet keukuatan cuak, keukuatan peungkhianat tapeubiet laju. Seumoga bék tamah beukeureumbang awaknyan. Maka deungon tameusapat geutanyoe mandum, aneuk bansa nyang pike teuhadap keupeuntengan bansa Aceh, maka para cuak, para peungkhianat nyoe akan maken jatoh awaknyan, maken ubit. Tapi meuhai geutanyoe taseungab droe, awaknyan beukuasa, Ka keuh hanco habéh-habéh Aceh. Hana hai lé tapeuseulamat singoh. Ha, jadi nyan nyang peureulée lôn peugah. Jadi lôn tanggong jaweueb terhadap nyoe. Kon benci secara pribadi lôn keu Muzakir Manaf. Kon benci lôn pribadi kepada Malik Mahmud. Tapi lôn benci ateueh keubijakan awaknyan uroe nyoe hanco Aceh lé. Nyan lôn benci. Karena damé-damé nyang hana lazim lôn peugah. Damé jak koh beudé TNA agam dan inong, jak bubar TNA agam dan inong, sementara polisi TNI kuat lagée biasa. Nyan peue damé? Ha, uroe nyoe hana bermaruah, hana bermartabat. Nyoe lakée tanggong jaweueb. Bék talakée tanggong jaweueb bak TNI. Bék talakée tanggong jaweueb bak polisi. Di awaknyan menjalankan tugas. Karena nyang damé watée masa SBY. Damé watée masa JK, di JK ho keu jak keudroe, SBY ho keu jak keudroe. Ha? Di awak GAM, di meunan cit awak delegasi GAM tinggai luwa nanggroe, droe mandum hana lé meuikot lam delegasi nyoe. Nyang tinggai si Malik sidroe, si Muzakir Manaf sidroe. Nyan peue makna nyan? Nyoe nyang peureulée tanyong syedara-syedara lôn. Lôn hana benci untuk pribadi, lôn hana urusan ngon Malik Mahmud. Lôn hana urusan ngon Muzakir Manaf, geutanyoe. Hantom lôn lakée jabatan, hantom lôn lakée péng, hantom lôn lakée proyek, hantom lôn sapeue. Walaupun ka berkuasa 15 thon awaknyan, hantom lôn lakée sapeue. Dan lôn hana sentimen pribadi. Hana menyangkut utang piutang pribadi. Tapi nyoe menyangkut ngon maruah bansa lôn. Nyoe lôn nyang punya urusan ngon lôn ateueh kebijakan awaknyan membuat Aceh hanco. Meunyoe awaknyan ilakée meu'ah secara gentleman, ilakée meu'ah, lôn lakée meu'ah, nyoe ka lheueh keusalahan, nyoe ka lheueh segala macam. Uroe nyoe lôn teutap lôn ék jeuet keu gubernur, lôn calon droe gubernur untuk lôn pike keupeuntengan bansa lôn. Walaupun deungon keukuatan nasional, deungon keukuatan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Meunyoe item peugah haba meunan, mungkin lôn di garis depan nyang akan dukung jih. Bisa saja lôn akan dukung. Tapi ka disampaikan cara lagée nyan. Nyan teuseurah geutanyoe, tadukung atawa hana dukung, nyan teuseurah tanyoe. Tapi ka fair, nyan gantoe panglima keu ureuëng laén. Ha? Gantoe secara tegas. Ha, bubarkan KPA nyan. Ék ateueh nama pribadi droe yue. Lôn dukung. Bukan benci secara pribadi lôn keu Muzakir Manaf. Meunyoe lôn meurumpok, teutap. Meunyoe jih leubeh tuha, lôn hôi. Teungku Abang, teutap lôn hôi keu pribadi. Tapi meunyoe menyangkut deungon keubijakan peujuangan Aceh Merdeka nyoe, teutap lôn caci maki teuhadap ureuëng nyoe kareuna hana tanggong jaweueb. Nyoe beudingat. Jadi bék enteuk nak pike lôn benci secara pribadi kareuna lôn hana jeuet peukeurjaan. Hantom lôn lakée. Bék neupike lôn benci pribadi kareuna lôn na hutang piutang. Hantom lôn mutang-mutang ureuëng nyoe. Tapi nyoe lôn peugah nyoe, kareuna uroe nyoe 15 thon ka peusoalan Aceh hana selesai-selesai, nyang mangat awaknyan padub-padub droe yue, tapi seumeuntara dilakée meu'ah pun tan, dipeugah secara transparan pun tan. Nyoe nyang buat geutanyoe harôh talakée tanggong jaweueb keupada awaknyan. Jadi meualasan. Ka lheueh tajok 15 thon. Kon dari tahun pertama lôn caci maki jih. Aci na lôn caci maki dari tahun pertama? Hana. Bék enteuk salah, bék salah neuseumike. Hana. Ha, inoe kareuna lôn kalon weueh that TNA-TNA di lapangan nyang hana soe peureumeun, baik agam dan pun inong. Nyan akibat ilôn membuat lôn nyang jadi emosi terhadap awaknyan. Nyoe kon kareuna keupeuntengan lôn. Bakhtiar, pakriban tapeugah mumbék itop partai PA, ureuëng pajoh péng PA. Ha, nyan, Teungku Bakhtiar, maka jih nyoe tahimpun, tahimbau, tabi peumasukan, tabi peumikiran-peumikiran nyang ukeue nyoe bék teujadi lé lagée nyan, Teungku Bakhtiar. Oh, teunyata lagée nyan cit. Keunan jih nyoe ka lheueh tabi, teumantong lôn udeb, lôn akan lôn sampaikan, kareuna umu tanyoe hana teuntée panyang that. Ha, deungon tanyoe tateupeue, ha, nyoe saboh keuwajiban lôn harôh lôn sampaikan. Hana lôn sampaikan, berarti lôn ikot dosa, kareuna lôn ikot membiarkan pengkhianatan-pengkhianatan di Aceh. Lôn membiarkan penzaliman-penzaliman di Aceh. Nyang secara tuntunan tanyoe tetap akan ikot berdosa, kecuali tanyoe hana tateupeue sapeue. Hana tateupeue. Ha, nyoe keuh nyang membuat lôn, lôn peugah. Ha, jadi dalam siaran nyoe, ha, lôn hanya weueh that até lôn keu aneuk yatim. Weueh that até lôn keu aneuk para syuhada nyang geukeureubeuen droe keu para syuhada hanya untuk geutuntut Aceh nyoe menjadi Aceh nyang bermarwah dan bermartabat, bansigom Aceh, kon untuk pribadi keulompok. Tapi uroe nyoe, peue nyang teujadi? Para syuhada keureubeuen, harta syuhada keureubeuen, Keumudian ureuëng nyang cok mangat hanya ureuëng padub-padub droe sagai. Dan mandum ideologi ka ikoh habéh. Deungon tanda ka dipeububar GAM, dipeububar TNA, ikoh beudé, nyan tanda jih nyan ka dipeuhabéh mandum ideologi nyan. Nyan nyang geutanyoe hana teurimong. Meunyoe memang harus teujadi, sampaikan bak bansa seucara teubuka bahwa kondisi harus lagée nyan, sampaikan. Jadi bék jak peungeut-peungeut. Seumeuntara peugah haba nyoe, peubuet haba jéh. Nyang kaya awaknyan laju, nyang troh pruet awaknyan laju. Meuneunari ateueh peundeuritaan bansa. TNA GAM TNA inoe hana soe peureumeun. Nyan nyang peureulée lôn peugah, syedara-syedara lôn. Reza Rizky Ilyas. Kemon sedang menonton. Kru seumangat. Mandum aneuk bansa lôn. Haba lôn uroe nyoe saban lagée haba baroe Teungku Kemon. Mungken na nyang lôn tamah atawa na nyang ka kureueng bacut lôn peugah daripada baroe, karena nyang baroe ka lôn hapus. Karena program lôn adalah nyoe siaran langsung Syeki GAM. Siaran langsung Syeki GAM dari 2021 menghimpun kebangkitan kekuatan bangsa Aceh untuk menuntut keadilan dan lakée tunjok bak si Malik CS dan Muzakir Manaf CS dan hana piléh lé awaknyan sigohlom selesai masalah MoU Helsinki nyoe. Nyan nyang jeuet lôn himbau di dalam siaran langsung Syeki GAM. Nyang hana deungoe jeuet, meunyoe peureulée deungoe peue nyang na nyang meuganggu toke-toke jih, yue jak toke yue deungoe ju. Lôn tanggung jaweueb. Nyang na toke-toke pengkhianat, dum nyang dukung pengkhianat, umpama jih, mengganggu dari haba lôn peugah, nyoe tiep uroe na siaran langsung Syeki GAM. Poh 4 dan poh 8 malam. Jadi meunyoe na nyang hana mangat deungoe haba lôn, telepon. Ilôn na tulisan, na nombor telepon lôn inan. Oh, nyang peureulée hei lôn untuk diskusi. Telepon diskusi, siap lôn. Nyoe proyek lom. Nyan Khaya Fatihah Meulaboh. Nyan keuh bahasa-bahasa lagée nyoe, geutanyoe teutap tapeumulia keu ureuëng nyan, hanjeuet takheun sapeue, bah geupike lagée pike gobnyan. Karena mungkin gobnyan phon karena kecewa brat that terhadap kondisi Aceh, maka iteubietlah pikeran peue-peue nyang galak. Atau gobnyan memang ureuëng ka ikot peungikot pengkhianat nyang ka isak ié lam lubu umpama jih. Nyan na cit lagée nyan. Atau memang dasar droe, dasar droe memang ureuëng pengkhianat, maka kemudian haba peuleumoh-peuleumoh ureuëng peugah haba nyang göt. Nyan. Tapi geutanyoe hanjeuet takheun. Hanjeuet takheun keu ureuëng-ureuëng lagée nyan. Karena geutanyoe hana teupeue, syukur-syukur gobnyan kon pengkhianat, kon aneuëk pengkhianat, kon ureuëng ikot pengkhianat, tapi karena gobnyan ureuëng kecewa brat. Nyoe keuh peureulée tabi peunerangan. Nyoe keuh tabi pencerahan-pencerahan, semoga seumangat gobnyan bék sampai keundu lé. Tapi nyan mandum na bak droe maséng-maséng, toh hanjeuet takheun. Ikhwan Tiara, buktilah bék janji sabe. Jadi nyan soe meujanji, soe nyang di nyan pihak gobnyan kadang-kadang hana geutueng simak haba geutanyoe. Geutanyoe hana tameujanji sapeue, nyoe himpunan, tahimpun bersama-sama. Kon geutanyoe nyoe untuk kepentingan pilkada kon. Nyoe hana. Jadi, nyoe keuh nyang peureulée tabi peumahaman bacut. Bahwa kondisi Aceh uroe nyoe ka 15 thon ka, nyoe baru thon nyoe geutanyoe akan tabergerak bersama-sama untuk tatuntut, talakée tanggung jaweueb. Bak si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan beupaham maksud lôn peugah secara langsung nyoe. Jadi baroe-baroe kon mantong tayue eu keudroe maséng-maséng. Pahai lôn woe di Australia 2008 ka lheueh lôn peugah. Bak kondisi MoU Helsinki nyoe, nyoe seumaken hanco keu. Nyoe seumaken kacau balau keu. Karena ka lheueh ta-eu indikasi peue, lheueh dibentuk KPA, berarti dibubarkan GAM. Dibentuk partai, berarti dibubarkan TNA. Nyan arti jih ka dipoh seumangat bansa Aceh. Nyan arti jih ka dipeutalo ideologi GAM. Berarti ureuëng awaknyan keumbali seuutoh jih keupada ideologi Pancasila dan Undang Dasar 1945. Teutapi bansa Aceh hana muphom lom masa nyan. Iteunak atau ada peugah haba, ikeue-keue di jeuet teunak meunyoe tapeugah haba lagée nyan. Karena ka dimeujanji-janji, singoh ié bendera, lusa ié bendera, thon ukeue ié bendera, dan sampai 15 thon uroe hana sapeue, baru inoe rakyat, insya Allah lôn yakin karab 100% ka muphom kondisi MoU Helsinki. Nyoe keuh baru thon nyoe, 2021, lôn pakat bersama-sama. Daripada lôn jak sidroe, tuntut han mampu. Aceh Merdeka Tamong. Jadi arti maksud jih nyang ureuëng-ureuëng nyang peumike-peumike bansa Aceh tamong, maksud Teungku Saiful, gobnyan ka muphom that peue nyang lôn maksud lam haba-haba lôn. Jadi nyang keu lagée nyan teungku-teungku lôn mandum, kru seumangat keu droeneuh mandum, hana lôn peubeda meusidroe, baik droeneuh aneuëk nyang dasar aneuëk peungkhianat, memang droeneuh peungkhianat, memang droeneuh ureuëng peungikut peungkhianat, atau memang droeneuh ureuëng nyang ka hana muphom saphom lé, atau brat that keucewa, mandum lôn peumulia. Hana nyang lôn teunak droeneuh sapeue-sapeue. Droeneuh teunak lôn, lôn peumeu'ah. Nyan ban lôn bri keuseumpatan keu droeneuh. Seumoga droeneuh bék dosa. Lôn teunak lôn bék dosa droeneuh. Meunyoe na nyang salah lôn ngon droeneuh, lôn lakée meu'ah. Oh, neupeumeu'ah, syukur, hana peumeu'ah pun hana peue-peue. Tapi lôn hana akan lôn lakée meu'ah bak si Malik Mahmud, bak si Muzakir Manaf. Beusalah jeuet lôn peugah, hana lôn lakée meu'ah. Karena nyang lôn peugah salah nyoe leubeh salah jipeubuet, karena jicok keubijakan MoU Helsinki hana tuju, leubeh salah. Jih nyang wajéb meu'ah, lakée meu'ah bak geutanyoe bansa Aceh mandum. Kon bak lôn lakée, bak mandum bansa Aceh. Nyan baru toh kadang-kadang jeuet tateurimong. Jadi, fair, jelas haba. Raja Wali JW, ka 16 thon damé, peutinggi-peutinggi GAM meusidroe hana deuh watée peuék. Nyan kan ka meurasa meuinoe. Nyoe lôn maksud. Jadi teuteupeue bak Meuseujid Raya Bendera. Jak ureuëng nyan padub droe tanyoe nyan na 10 atau 100 droe inan, jak kuk-kuk bendera, bendera, bendera. Lheueh nyan teuntra dilarang, polisi dilarang, geutanyoe berhadapan. Hana toh si Malik keunan. Hana toh si Muzakir Manaf keunan. Hana toh panglima-panglima Darwis Jeunieb keunan. Hana toh si Abu Radak keunan. Pane toh nyang ka troe pruet, ka mangan éh keudroe nonton bak TV mantong. Nyoe nyang lôn peugah bék sampai geutanyoe peubangai laju. Ya, nyoe nyang lôn tem habéh watée, lôn tem habéh pikeran, lôn peusampoe nyoe. Bék korban bansa lôn, bék konyol bansa lôn. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn mandum. Ba Wak Rul, bang, komentar lôn mi hana muphom, mi baca bu habéh. Mi baca bu, hana muphom lah. Phom deuk nyang hana muphom lakée meu'ah. Nah, jadi nyoe nyang lôn ingin sampaikan bak droeneuh mandum, bahwa bék neulakukan keu droeneuh cara-cara bangai, siji. Cara bangai peue? Tajak sidroe bendera, bendera nyan kon carông nyoe dianggap. Kon ka kreueh that ideologi nyan dianggap nyoe ka bangai, arti ka ipeubangai, kon dasar bangai, ka ipeubangai oleh peuti nyan. Nyoe nyang lôn cegah aneuk bansa lôn, bék konyol sidroe. Nyan contoh lôn peugah, almarhum Abu Radak, kana geujak sidroe deungon konsep droe dan padub droe, ka habéh. Ha, karena ka meulanggar huköm geupeubuet. Habéh. Karena huköm di Aceh huköm Indonesia. Meunan cit Yahdi, peumusu beudé lam glé sineuk, dua neuk. Ha? Husé ureuëng deungon bahasa husé mandum ureuëng. Meulanggar huköm dianggap. Idrop. Karena sidroe dua droe. Beda watée Teungku Lah. Beumuphom, watée masa Teungku Lah almarhum, Ishak Daud dan rakan-rakan, geutanyoe punya keukuatan. Hai jeuet beurangkaho awaknyan. Itimbak nyoe tatimbak awaknyan. Idrop nyoe tadrop awaknyan. Ureuëng hana lé. Ka seupihak huköm. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi bék sampai geutanyoe konyol. Bék na paksa lôn untuk meulanggar huköm Indonesia. Hana mungken, teungku-teungku meutuah. Nyang jeuet lôn himpun droeneuh meusaboh sibagai keukuatan rakyat, nyan hana masalah ngon huköm Indonesia. Geutanyoe tatuntut keuadilan beusama-sama. Hana masalah. Nyoe nyang mampu lôn. Oh, teunyata droeneuh mampu cara, silakan. Hana peurintah lôn. Aceh Syekh ka diprepare oleh Malik Maun, Teungku Saiful. Nyan ureuëng kamoe pun cara peugét haba-haba untuk bi seumangat nyoe, di meudukong haba nyan. Tapi na cit haba nyang peuéléh, peuéléh nyan ka neupahami laju lagée lôn peugah. Kadang jih ka keucewa brat ureuëng nyan. Akhé jih soe-soe nyang peugah mandum saban nyang gak aju. Nyan ureuëng-ureuëng lagée nyan peureulée tabina, peureulée tabi naseuhat, peureulée tabi peunceurahan, peureulée tasampaikan meuulang-ulang bahwa uroe nyoe hana saban geutanyoe mandum. Nyang peugét peungkhianatan nyoe, nyang buet nyoe lagée na kheueh si Malik CS dan Muzakir Manaf. Kon geutanyoe. Ha, nyan saboh karakter, ciri-ciri. Na cit lom, mungkin awaknyan cit memang ureuëng-ureuëng nyang ka ikot peungkhianat. Tapi jih kon peungkhianat dasar jih. Ureuëng-ureuëng nyang ka ikot peungkhianat. Karena na ibi bu cok uroe, na ibi kupi beungoh. Ha, maka bela mati-matian awaknyan, walaupun ka iteupeue salah. Nyan na cit karakter ureuëng nyan. Na cit memang dasar droe memang yah-yah, indatu nek jih dari Panglima Tibang, nyan na cit. Tapi tanyoe dalam ureuëng nyan hanjeuet takheun, si A nyoe, si A B hanjeuet takheun. Karena nyan nyang dipreh-preh oleh peureute awaknyan untuk tanyoe beupeucah beulah antara nyan. Ha, karena ban taeu singoh, ternyata jih kon aneuëk pengkhianat, pakon karu tanyoe, nyan nyang teungoh dimita cara. Ha, rupanya jih ka teumakan beuibu beungoh ngon beuibu cok uroe, nyan ka teumakan, akhé meuhadu domba geutanyoe. Nyoe nyang tacegah, syedara-syedara lôn. Geutanyoe tapeubiet ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan, tapeubiet laju-laju. Nyoe tujuan lôn neupeugét siaran langsung. Ha, tapi tameukumpôi geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang ka muphom-muphom nyoe meukumpôi, meutamah laju. Ha, Bakhtiar, taboikot pemilu jeuet. Ha, nyan pemikiran-pemikiran lagée nyan lôn peugah, watée masa Teungku Abdullah, Teungku Bakhtiar, geutanyoe gohlom mampu taboikot pemilu nyang watée na keukuatan bersenjata teuh, na keukuatan SIRA teuh, gohlom mampu. Tapi ka takeurahkan ureuëng hampir mampu. Tapi uroe nyoe geutanyoe ka berjalan hukum Indonesia seuutuh jih, mungkin lôn hana yakin mampu akan tapeugét boikot pemilu. Tapi nyang jeuet taboikot adalah bék tapiléh peureute si Malik CS, Muzakir Manaf CS uroe nyoe ilée, seumoga geutanyoe meutamah keukuatan lom ukeue. Nyan meunurot pikeran lôn jeuet. Tapi meunyoe droe-droe nyoe mampu, silakan. Ha, lôn nyan hak lôn pike lom kadang-kadang sampai sejauh nyan. Nyang keu lagée nyan Teungku-teungku meutuah. Jadi uroe nyoe taboikot kon boikot pemilu. Karena meunyoe ka taboikot pemilu nyan dianggap melanggar hukum, langsung icaruh teuh. Tapi meunyoe ka ramé-ramé teuh, nyan mungkin laén tapike. Ha, nyan nyang lôn maksud Teungku-teungku meutuah. Tapi uroe nyoe nyang jeuet taboikot geutanyoe bék tapiléh, nyan hak tanyoe. Karena geutanyoe bisa memilih dan dipilih. Ketika hana tapiléh, geutanyoe punya hak. Hana tapiléh uroe nyoe, nyan hak. Nyan hana akan berurusan dengan hukum Indonesia. Ha, maka uroe nyoe untuk tapeugét pengadilan rakyat, nyan keu cara meunan ilée phon. Nyang mampu nyoe leubeh pada nyan, teuh gohlom ék mampu. Watée masa na Teungku Lah, teuh hana mampu untuk taboikot. Arti jih paling kontak senjata nyoe. Ha, tahimbau-himbau mantong jeuet. Tapi kenyataan hukum mantong hukum Indonesia, tapi hana seuutuh jih. Na hukum tanyoe, na teumpat pembelaan tanyoe, na nyang bela tanyoe ketika tanyoe na salah. Meunyoe uroe nyoe, peureute Malik Muhammad na nyang bela tanyoe. Muzakir Manaf panglima pih na bela TNA. Malah yue drop dum TNA. Nyang salah-salah jih yue drop laju. Ha, ban. Nyang kira-kira hana berdaya nyang na TNA kheun-kheun jih yue drop laju. Yue drop laju. Kon jak bela, yue drop. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Maka uroe nyoe, nyoe keu cara oleh geutanyoe ilée siat. Seumoga geutanyoe phon dilée tameusaboh droe dilée, bertahap, kemudian, oh, ketika nyoe lôn nyang punya mampu untuk meuhimbau. Ketika ureuëng laén na mampu laén, silakan. Ha, ulôn hanya mampu lôn cegah bék melanggar hukum ngon hukum Indonesia, karena nyan konyol. Karena polisi tetap akan tindak. Asal na celah melanggar hukum, langsung tindak. Karena nyan tugas polisi, karena nyan hukum Indonesia. Meunan cit TNI. Jajaran Pangdam sampai ke bawah nyang mandum, awaknyan punya tugas menjaga kestabilitas NKRI di Aceh. Karena Aceh ka Indonesia peunoh. Jadi, geutanyoe harôh tapahami nyan. Nyoe keuh nyang lôn himbau-himbau nyoe, bék le that lôn kalon aneuëk bansa konyol. Ha, karena hana muphom, lôn peumuphom bacut meunurot lôn. Tapi ketika enteuk na cara-cara, na cara laén meunurot ureuëng laén, silakan. Lôn hanjeuet lôn larang. Hana punya hak lôn larang. Tapi nyang punya hak lôn, uroe nyoe lôn larang si Malik CS Muzakir Manaf bék lé tabi wewenang sapeue keu ureuëng agar beusadar. Nyan nyang na hak lôn. Lôn peugah haba. Laén hana. Ha, nyan lôn ék lôn tanyong jaweueb. Oh, dianggap lôn meulanggar hukum karena kusuruh bék piléh awaknyan. Lapor lôn, siap lôn teurimong peue mantong risiko. Tapi lôn hana lôn peusampaikan untuk hal-hal nyang laén. Nyan nyang lôn peugah bak droeneuh. Pakon lagée nyan tasurukan bék piléh? Karena beusadar. Ka lheueh tajok 15 thon kon berarti dari thon phon tasurukan bék piléh. Nyoe 2021, nyan neueu bahasa. Beutôi, bosku, beutôi, bosku. Jinoe ka seunang. Ha. Jroh, jadi, lôn watée ka peugah haba deungon Aceh biasa that brat emosi lôn teungku-teungku. Tapi kon keudroe, weueh até lôn, lôn kalon lé aneuëk-aneuëk bansa lôn TNA GAM TNA inoe watée jitelepon lôn, weueh até. Geutanyoe hana tabantu, karena geutanyoe hana peuran sapeue di dalam pemerintahan nyan, hana peuran sapeue di dalam MoU Helsinki nyan. Geutanyoe sebagai ureuëng biasa. Nyan syedara-syedara lôn. Maka nyang beutanggung jaweueb kon geutanyoe, bék neulakée tanggung jaweueb bak lôn. Ilôn pih bék lôn lakée tanggung jaweueb bak ureuëng droen. Jadi geutanyoe beujeulaih persoalan. Bék neucawa-cawa persoalan nyang kon bak persoalan. Ha, nyoe, Aceh lôn, Aceh lôn. Malik Mahmud kurasa di lôn jih nyan kon bansa Aceh kiban. Nyan, bisa saja. Nyang jeulaih, jih adalah ureuëng nyang jeuet keu pengkhianat Aceh. Nyan nyang ka jeulaih. Pengkhianat perjuangan. Masalah ureuëng Aceh, le cit ureuëng Aceh, nyang laén pun bisa saja jih jeuet keu pengkhianat. Tapi, karena nyang rayeuk pengkhianat uroe nyoe, nyang cok keubijakan damé hana tanggong jaweueb, nyang keu si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Nah, jroh, Raja Wali JW nyang weueh that bansa Aceh, watée ulang thon Aceh hana duek peutinggi GAM, tapi watée ulang thon Indonesia mandum nya. Nyan Raja Wali nyan ka tamuphom kan kalon droeneuh, nyan kalimat tulisan droeneuh lôn kalon tuho. Memang nyan lagée nyang teujadi uroe nyoe. Nyan barô ateueh uroe thon 19 thon syahidnya Teungku Abdullah Syafi'i, sidroe hana troh untuk jak peuseumangat bansa teuh, minimal peuék bendera meunyoe bak kubu pun minimal, ka hai peuék ho laén pih, ka tateupeue nyan hana mungken dipeuék lé ho laén, karena nyan ka ipeubloe lé awaknyan. Minimal ijaklah ziarah bersama-sama, dihimpun ureuëng bansigom Aceh nyang beutôh-beutôh ribée keunan. Jak bak kubu hana, hana lé nyan Teungku. Nyan nyang lôn teuh weueh that até Teungku meutuah. Nyan kheueh nyang membuat lôn uroe nyoe rasa jih ju jantong lôn watée lôn pike teuntang nyan syedara-syedara lôn. Nyoe kheueh nyang lôn weueh that-that até lôn syedara-syedara lôn. Uroe nyoe memang ka nyata-nyata awaknyan. Tinggai meusu teuk. Hai kée pengkhianat, tinggai nyan meusu. Hai meusu. Ha, hai meusu nyan, karena teungoh ipeungeut-peungeut tanyoe, karena iteupeue na ureuëng mantong jipeungeut. Ha, mantong na ureuëng. Maka nyoe keuh dasar nyoe lôn peugét secara langsung, konsep lôn adalah dari 2021 sampai dibuka program corona nyoe atau protokol kesehatan nyoe, baru lôn piôh secara langsung, meunyoe lôn na watée sabe lôn peugét lam siuroe dua goe. Nyan ingat, untuk lôn peuseumangat seumangat bansa sambil-sambil lôn jôk kupi, karena leubeh efektif daripada lôn woe inoe lôn jak duek-duek, han jeuet taduek ramé-ramé, ternyata leubeh efektif lôn peugét secara langsung. Nyoe mandum lôn eu watée nonton nyoe meureutôh dan meuribée malah watée lôn kalon lheueh selesai, alhamdulillah berarti le peunonton nyoe. Maka lé nyan lôn biarkan 1 kali 24 jeuem, hana lôn hapus lé secara langsung nyoe, nyang ka neukirém-neukirém laju, tapi lôn teutap hapus. Pakon lôn hapus? Seperti hana peureulée lôn hapus. Bah beugilir laju, soe nonton. Tapi lôn khawatir itu itamong lom fitnah nyan lom. Peue fitnah? Awak YouTuber nyang jak mita péng lewat YouTube, peugah haba peue-peue nyang galak keudroe. Ilôn demi Allah, hana lôn sebagai YouTuber. Lôn demi Allah, hana lôn mita péng sapat lam peujuangan Aceh Merdeka nyan. Nyan haba. Jadi meunyoe untuk lôn YouTube, ya, YouTuber jih, YouTuber mita péng nyan, peugah peue-peue nyang galak. Geutanyoe nonton laju jih YouTuber. Lôn kon. Watée dipeugét oleh syedara lôn YouTube, soe lôn hana lôn teupeue, nyan adalah lôn apresiasi minimal deungon na YouTube untuk bisa berkembang informasi nyoe bansigom Aceh. Akhé jih bansa Aceh bacut-bacut, bacut-bacut akan meusaho, akan muphom. Geutanyoe taapresiasi. Oh, na icok keu YouTuber nyan, bah icok. Hana meudaleh. Tapi lôn pribadi hana. Ha, maka dasar nyoe keuh, lôn hana lôn yue bi cok secara langsung nyoe untuk peugét YouTube. Karena terlalu le YouTube lôn dianggap beutôi lôn YouTuber. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn. Oh, tapi na cit ureuëng cok. Hana bisa lôn larang. Karena meunyoe ka jeuet keu YouTuber, han jeuet lôn hapus. Meunyoe ka jeuet keu YouTube, han jeuet lôn hapus. Karena gob nyang peugét. Meunyoe nyoe jeuet lôn hapus lé. Berarti hana terlalu le beredar lôn inan. Göt, Cut Sifa, terima kasih. Cut Ifa, "Assalamualaikum, Teungku, kuburan-kuburan ayah hana meupat, hana dipakoe." Nyan keuh meunan Cut Ifa, lôn seudeh watée lôn deungoe haba droeneuh. Asai ka menyangkut tentang informasi-informasi tentang aneuk yatim, janda, dan agam, lôn hana patéh rôh ie mata, rôh ie mata lôn nyan. Hana lôn peugét-peugét syedara-syedara lôn. Jadi nyan keuh nyang lôn inginkan uroe nyoe, geutanyoe harôh saban-saban talakée tanggung jaweueb syedara-syedara lôn. Han jeuet lé tabiarkan Aceh nyoe milék tanyoe kon milék awaknyan. Ha, Nazar, pu bang laju, pu buet laju bang, hom lah, hana lupa nyan. Ha, jadi amin. Nazar amin. Jroh mandum lôn harap beu seumaken cerdas geutanyoe, seumaken beurani geutanyoe. Bék jak peulamiet geutanyoe di ureuëng pengkhianat lom. Nyoe, Akmal, Teungku di Aceh inoe siat hana jeuet, hana lôn peue ka lewat. Raja Wali, Insya Allah dalam bumoe Aceh nyoe mantong na peujuang. Alhamdulillah, syukur, alhamdulillah, subhanallah. Wak Rul, Teungku neukirém ahli budi keunoe Aceh. Cik Sam, kamoe siap. Subhanallah. Nyoe kheueh nyang lôn inginkan deungon lôn peugöt siaran-siaran nyoe. Seumoga geutanyoe nyoe beumeulagèe adoe. Bèk saling curiga-meucuriga. Nyoe nyang lôn inginkan. Karena geutanyoe wajar teujadi keu hana saling peucaya lé, masih krisis keupeurcayaan. Wajar. Maka lôn meuhabéh watèe. Lôn tem peugah-peugah nyoe, seumoga beuteugerak até aneuk bansa lôn beumeusaboh lagèe sot. Tapi nyang peureulèe tapeulaku lé uroe nyoe adalah talakèe tanggong jaweueb. Bèk salah-salah neupeubuet syedara-syedara lôn. Akan binasa teuh, han kan jeuet tapeubuet nyang buet nyang leubeh rayeuk ukeue keutika awai binasa. Maka tahapan jih nyang harôh tapeubuet uroe nyoe talakèe tanggong jaweueb bak si Malik CS nyan, bak si Muzakir Manaf CS. Nyan mantong nyang neukumpôi haba Teungku. Meunyoe nyan ék tageurak, berarti bansa Aceh ka meusaboh, bansa Aceh ka muphom. Nyan nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn. Kali nyoe tapiléh Haji Uma. Nyan masalah piléh nyoe piléh jéh, lôn hana lôn larang. Karena nyang lôn larang adalah ureueng-ureueng nyang ka meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka, jak ék jih keu gubernur, tapi ka lheueh diék seulama nyoe hana pike untuk keupeuntengan bansa, malah meutamah hanco Aceh nyoe. Maka ulôn han jeuet lôn boikot pemilu, han jeuet lôn boikot Perda, han jeuet lôn boikot bèk piléh awak si Malik CS dan Muzakir Manaf CS. Nyan nyang lôn simpan. Oh, nyang laén dek, nyan teugantung, silakan meunurot droe mandum. Nyan mandum adalah untuk memperkuat hukum Indonesia di Aceh mandum. Nyan terserah. Ha, oh, neupiléh terserah, lôn han jeuet lôn larang. Meunan bupati, asai nyang lôn maksud, tok awak-awak nyan ilèe. Pakon awak-awak nyan ilèe tu? Beusadar. Awak nyan harôh lakèe tanggong jaweueb. Nyang laén mungken hana jisumpah gitu. Oportunis, icok mangat raseuki awak nyan, bah icok ni. Ha, memang peuté-peuté cuak jalan kau, jauh baik ni. Meusigoe meugeulungkop Aceh nyoe, ban ka meulungkop, ka sadar mandum. Meunyoe tajok keu awak nyan awak nyang yue prang beurokon habéh keureubeuen ureueng dum, keumudian nyoe lheueh piôh prang, jak cok mangat droe. Karena di dalam Aceh Merdeka na lhèe boh doktrin sumpah nyang harôh dijaga. Phôn, hareuem, tabik merah putih. Nyan phôn. Nyang keudua, hareuem cok jabatan bak RI. Nyan sumpah ideologi Aceh Merdeka. Nyang keulhèe, hareuem teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan para panglima-panglima nyan ka jimeusumpah nyan. Mungken wali blah meusumpah langsong. Ha? Nyan ka lhèe boh nyan, gubernur nyang sambung jaweueb nyan teurimong peurintah. Gubernur nyan mita keureuja kheun. Gubernur hormat merah putih kheun tiep uroe. Maka jih lôn lakèe tanggong jaweueb keu ureueng nyan. Nyan makna, nyan tujuan nyang lôn peugah nyoe. Keu ureueng laén pakon awak laén hana meusumpah. Lôn kadang hana lôn meusumpah ngon wali, tapi lôn keuhadiran, keusadaran droe lôn, lôn tamong lam ideologi Aceh Merdeka. Walaupun lôn hana lôn meusumpah, tapi ka jeuet keu sumpah, karena nyan ka jeuet keu jamaah, keu ureueng-ureueng nyang na lam ideologi Aceh Merdeka. Beusumpah, billah, demi Allah, tuboh lôn, badan ulôn, nyawöng ulôn, pikeran lôn, harta lôn, nyawöng lôn, meuulang-ulang, tameuulang-ulang. Hana paih lé ureueng sumpah nyan. Nyoe ureueng ka tamong lam ideologi Aceh Merdeka, teutap nyang ka taseubut keudroe dalam até. Tapi uroe nyoe awak nyang ka meusumpah langsong ngon wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro, jak cok jabatan inoe bak gubernur. Jak cok jabatan bupati, jak cok jabatan ketua ini, nyoe nyang harôh lakèe tanggong jaweueb. Kon bak na lôn tulak perdamaian. Nyan adalah awak nyan cok kebijakan, hana mungken lôn tulak ilôn sidroe. Hana mungken. Ilôn nyang mampu lôn adalah uroe nyoe lôn lakèe tanggong jaweueb nyan bak awak nyan. Bèk jak meuseunang-seunang ateueh peundeuritaan bansa lôn. Jak koh beudé tenda, jak koh beudé, jak bubarkan tenda, keumudian jak peugasien tenda mandum. Hana dipeureumeun. Nyan nyang lôn lakèe tanggong jaweueb. Laén hana. Nyan nyang lôn maksud syedara-syedara lôn. Nyoe lôn emosi watèe lôn peugah haba teuntang nyan. Memang ka lôn peugah, lôn hana geupeusumpah lé wali, kareuna lôn hantom meurumpok ngon wali Teungku Muhammad Hasan Tiro. Tapi lôn peugah haba ka pernah. Tapi lôn meusumpah nyan ka meusumpah keudroe seucara jamaah. Kareuna memang ka lôn teurimong, lôn tamong ideologi Aceh Merdeka dari thôn 78. Tapi lôn hana geupeubibieh untuk meusumpah. Geubaiat untuk meusumpah. Tapi geutanyoe bansa Aceh mandum ka meurasa tameusumpah droe dikeue mandum. Tapi uroe nyoe nyang meusumpah beutôi-beutôi, nyang geupeusumpah lé wali, nyang jipeugah droe ureuëng nyang geuangkat lé wali, nyang geuangkée lé wali uroe nyoe. Hah? Malah awaknyan nyang khianati uroe nyoe nyang lakée tanggung jaweueb, syedara-syedara. Na jeulaih? Jeulaih. Ha, uroe nyoe ka beujalan huköm Indonesia, yue lawan malum. Hana mungken. Hana mungken. Geutanyoe nyang diramah awaknyan nyang cok mangat. Hana mungken. Geutanyoe nyang jeuet talakée tanggung jaweueb, syedara-syedara lôn. Ha, ban. Jadi nyang keu lagée nyan, Munazir beutôi bang. Jadi nyang ureuëng nyang komen-komen umpama jih, melecehkan, peue kheun, bahasa meueleh-elehkan nyan, nyang keu lôn peugah lôn ulang lom, nyan memang na ureuëng nyang mungken ka brat that keucewa terhadap peujuangan nyoe, akibat jih soe nyang peugah haba mandum dieleh-elehkan. Nyoe peureulée peumbinaan, nyoe peureulée peuneurangan, nyoe peureulée geutanyoe bimbing keumbali ureuëng-ureuëng lagée nyan. Tapi na cit memang ureuëng nyan, ureuëng nyang mungken dari keuturonan aulia sekalipun ka diikot peungkhianat kareuna kondisi Aceh lagée nyan. Idukong peungkhianat kareuna keuterbatasan, keuteurpaksaan, mungken bucok roh hana pat lé pajoh. Nyan ban seudeh ka bansa Aceh. Mungken kupi beungoh hana pat lé jieb, nyan ban ka seudeh. Maka diikotlah peungkhianat nyan. Akhé jih teupaksa bela peungkhianat nyan. Nyoe keuh ureuëng-ureuëng nyoe nyang peureulée tabina. Ureuëng-ureuëng lagée nyoe tabina. Seumoga ureuëng-ureuëng nyoe bék sampai hanya teupeungaroh ngon bu bungkôh cok uroe. Bék teupeungaroh ngon kupi beungoh cok beungoh. Nyoe bék peungaroh. Nyoe keuh nyang lôn peugah secara langsung nyoe, beuteubleut pikeran bansa lôn lagée sot lom, beujadi bansa nyang punya marwah. Tapi na cit nyang saboh teuk keulompok nyoe memang dari nek indatu jih Panglima Tibang, meutreun kan cucoe jih. Nyan na, nyang buet urusan tok peuleceh-leceh gob peugah haba, nyang buet tok peueleh-eleh gob peugah haba, nyang duek peupatah seumangat peujuang peugah haba, nyan na ureuëng nyan. Tapi hanjeuet takheun, syedara-syedara lôn. Hanjeuet takheun keu ureuëng nyan, kareuna hana tateupeue beutôi nyang seubeutôi jih. Tapi nyang jeuet takheun keu peuté ureuëng nyang tanggung jaweueb cok damé nyan, nyan nyang jeuet takheun. Nyang hana jitanggung jaweueb. Jadi nyan nyang lôn cegah. Ha, oh, droeneuh teunak lôn, lôn peumeu'ah keu droeneuh. Neuteunak meuulang-ulang, lôn peumeu'ah keu droeneuh. Kareuna lôn teupeue droeneuh mungken dalam posisi emosi, kekecewaan nyang luar biasa. Ha, lagée lôn peugah bunoe. Bisa saja memang dasar cuma, tapi hanjeuet tajak balah kon level awaknyan tajak balah lé tanyoe. Ha, akan tambah rayeuk ulée awaknyan. Tapi tanyoe teungoh tafokus, talakée tanggung jaweueb bak si Malik ngon bak si Muzakir, seumoga lheueh talakée, gadôh bos awaknyan, awak-awak nyang barô nyan keumbali bak tanyoe. Nyan tujuan lôn. Nyan jeulaih lôn peugah haba. Ha, ban nyan bendera dipiek milu lom. Siap tempur di jalan yang benar, nyan Abizar. Syarkawi beutôi nyan Teungku. Nyan ka tateupeue, Syarkawi nyan cit aneuëk para sultan nyang lôn leuhôi, aneuëk para ulama nyang lôn leuhôi, aneuëk para syuhada peujuang nyang lôn leuhôi, cit leumah dari pernyataan, sikap meunuléh, cara meujempol, cara, ka leumah. Tapi na cit ureuëng, tapi hanjeuet takheun, hanjeuet tacap keu ureuëng nyan. Nyan nyang lôn cegah, bék na karu di antara droe-droe meunoe masyarakat lôn. Baik nyang peugöt video nyang salah peugah haba bacut, bék neukeucam. Meunan cit nyang saling-saling peugöt video nyan, bék saling keucam nyang ureuëng-ureuëng peugöt video. Ha, baik nyang dukong para pengkhianat hana peue keucam. Minimal bék tanonton, singoh hana peugöt lé. Minimal lagée nyan. Nyoe na nyang salah, khusos jih nyang dukong pengkhianat. Tapi meunyoe ureuëng peujuang cit salah ipeugah, pih paleng tabi masukan lé tanyoe. Bék saling meueleh-elehkan. Ha, nyan hana lé péng rakan-rakan, nyan peue makna miren. Nyan hana lé péng rakan-rakan. Ha, jadi, na ureuëng nyang le-le tuléh nyan Saiful Teungku nyang ka lôn muphom droeneuh, walaupun hana habéh lôn baca, tapi ka lôn muphom. Tapi nyang hana meuho haba nyan, tapi teutap tabi naseuhat-naseuhat, tapeumulia-tapeumulia. Bang Soma Itam nyoe peugah haba tiong pih jeuet. Ha, nyan bahasa-bahasa lagée nyan, nyan akan timbul, nyan kheun bahasa peuéléh. Tapi peuéléh nyan hana takheun peue keu gobnyan aneuëk pengkhianat, hana kheun. Mungken nyan keucewa rayeuk, keucewa brat. Ha, apa keu gobnyan ureuëng peundukong pengkhianat hana takheun. Karena mungken gobnyan keucewa brat, karena ureuëng hana lé geupeucaya keudroe, hana peucaya lé. Bék tapeugah gob. Nyoe kheueh nyang peurlu tabi pembinaan-pembinaan. Nyoe bék tapeugah gak peucaya, kita peugah haba, keudroe hana peucaya lé. Nyan na ureuëng lagée inoe di Aceh. Saking brat that keucewa. Tapi hana tasaling tahina. Karena geutanyoe han cit takheun keu ureuëng tanyoe nyang kana kondisi nyang membuat tanyoe lagée nyoe ka meucampu-campu, hana taturi toh lé, cuma pengkhianat nyang beutôi hana tatoh lé, nyan akibat damé hana teujaweueb. Nyan keuh tanyoe nyang peureulée tapeugah. Keu ureuëng-ureuëng laén, syedara-syedara, bék dilée neukeukeucam-keucam. Meunyoe jeuet neubina, neubina. Meunyoe lheueh jeuet saling sharing, sharing, sharing. Bék saling neupake. Nyan gob that ipreh-preh. Nyoe talawan keu ureuëng-ureuëng nyang kheun, nyan ipreh. Nyan, singoh ban takalon ka aneuëk cucoe nyoe, teunyata aneuëk cucoe ulama. Saban kampoh lom, aneuëk cucoe sultan. Ha, teunyata kon dasar daripada cuma, tapi karena diadu domba nyoe, dipeucah beulah nyoe agar droe karu. Nyoe nyang teungoh diciptakan. Dipeugot dengan bahasa-bahasa yang saling merendahkan. Nyoe nyang terjadi, syedara-syedara lôn. Maka bék terkecoh dengan haba-haba ureuëng lagée lôn baca bunoe nyan, bék terkecoh. Ha, meunyoe jeuet, meunyoe taturi, neujak na duek-duek cit kupi, neubi peumahaman-peumahaman baru. Meunyoe hana neuturi, kan cit akun palsu. Kiban kara keuneuk peugah haba. Nyan cit tanda-tanda ka pasti laju nyoe akun-akun palsu. Ha, jadi geutanyoe nyoe, ha, nyan Muhammad, kiban good, good, good. Nyan ibi seumangat tu. Ha, tapi hana lôn turi Teungku Muhammad nyoe. Muhram Muhammad. Ha, tapi deungon lôn peugöt-peugöt bunoe, kadang-kadang cit geutelepon lôn ka meuturi. Meunan cit ureuëng-ureuëng droen saling kontak-mengkontak. Karena na lewat-lewat bak siaran langsung Teungku Syeki. Ha, nyan nyang lôn inginkan, syedara-syedara lôn. Oh, hana cit ék masih tapeujuang, ka keuh keunoe useuha kana. Kana sabe geupeugah, han akan troh rahmat dan nikmat dari langét, meunyoe dari bumoe nyoe, dari geutanyoe nyoe, hana ingin tatampong rahmat nyan. Taéh keudroe, taseungak keudroe, takeu lagée nyan, han akan troh rahmat nyoe. Sabe lôn peugah, dan hana geuakan geubah naseb saboh-saboh kawöm syedara lôn. Meunyoe droe teuh kawöm droe teuh nyoe, droe teuh nyoe, hana ingin tamubah kawöm nyan, hana tamubah naseb tanyoe. Nyan nyang peureulée neupahami syedara-syedara lôn. Nyoe keuh dasar lôn makna jih. Maka geutanyoe uroe nyoe harus beukarakter sebagai bansa Aceh. Sabe lôn peugah dari baroe-baroe karakter bansa Aceh na dua. Malah ikheun awak luwa nanggroe dua, ureuëng Aceh is hobi, two hobi. Dua hobi peugah. Dua boh hobi peugah. Peue hobi? Meulawan. The patriotis, meulawan. Yang satu peue? Memaafkan, apologet. Jadi, geutanyoe nyoe dianggap oleh bansa laén na kheueh dua boh karakter. Saboh bansa nyang han jeuet disagai-sagai, dizalimi oleh siapa pun, langsung meulawan. Nyan bansa Aceh, nyang asli Aceh. Lheueh nyan bansa Aceh geuteulak ka lheueh dizalimi, dan nyang maté-maté dizalimi, keumudian ilakée meuáh dan dihentikan peuzaliman, tapeumeuáh. Nyan ban göt bansa Aceh uroe nyoe. Tapi bék jeuet keu bansa lamiet nyang hana tapeubuet sapeue teuhadap peurlawanan nyan, teuhadap ka teujadi peuzaliman teuhadap tanyoe. Nyan bék teujadi, nyan berarti kon lé karakter bansa Aceh. Maka bansa Aceh geuserukan geutanyoe, udeb wajéb mulia. Meunyoe maté di dalam keusyahidan, nyan bansa Aceh. Nyan dari indatu geutanyoe ka lheueh geupeuleumah dalam meulawan Portugis, Belanda dan Jepang sampai lawan prang di Indonesia uroe kon. Ka lheueh geupeuleumah di para indatu geutanyoe. Bék uroe nyoe tinggai geutanyoe nyoe ka lheueh disuntik, hana tateupeue peue suntikan ka lam badan teuh. Nyoe kiban naseb bansa teuh. Meunyoe uroe nyoe ka taseungab droe deungon duek peuzaliman nyang dijajah oleh bansa droe, han tajeuet lé beudôh uroe nyoe. Nyata-nyata hanya padub droe sagai awaknyan nyang jajah bansa. Si Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe, PKS. Nyan nyang jajah droe uroe nyoe. Han tajeuet beudôh. Keupeue lom? Tacok boh-boh kréh takoh tarhom gasée nyoe. Hah? Ipada maté lagée maté cangguek, leubeh takoh inoe keudeh. Nyoe nyang peureulée simak, syedara. Lôn kon beungéh keu droeneuh, syedara. Weueh até lôn. Hana beungéh keu bansa lôn. Lôn rasa weueh keu bansa lôn. Hana sagai kudeungoe lôn bansa dalam keuadaan keuhidupan nyang hana beumarwah. Hana lôn deungoe. Ro ie mata meutreb-treb lôn, syedara-syedara lôn. Nyang beuneupahamai oleh droeneuh. Bah difitnah keu lôn, lôn hana meudaleh. Hah? Lôn siap lôn teurimong peue mantong difitnah keu lôn hana meudaleh. Tapi su lôn, até lôn, pikeran lôn, demi Allah, lôn pike untuk naseb bansa lôn. Walaupun lôn hana mampu lôn pike leubeh, lôn abi keureuja keudroe, lôn abi péng keudroe, lôn abi segala, hana mampu lôn. Hah? Tapi nyang uroe nyoe harôh tapeubuet lahé saboh nanggroe, nanggroe nyang beudaulat, nanggroe nyang jalan huköm droe, jalan nyang jalan ekonomi, cara konsep droe. Sinan na keuseujahteuraan dan keumakmuran. Hana meucéh lôn nyang bi. Neugara akan tanggung jaweueb teuhadap rakyat. Neugara akan tanggung jaweueb teuhadap lapangan keureuja rakyat. Neugara harôh tanggung jaweueb teuhadap keuseuhatan rakyat. Neugara harôh tanggung jaweueb terhadap pendidikan rakyat. Kon lôn nyang tanggung jaweueb, nyoe ka meusistem. Tapi peue nyang teujadi uroe nyoe di Aceh? Hana soe tanggung jaweueb sapeue. Bèk neukira nyoe haba-haba bangai. Tapeugöt tindakan nyoe kon haba bangai. Meudasar perjuangan nyang mengkorbankan bansa Aceh, geuinginkan huköm di Aceh nyoe menjalankan lagèe huköm, lagèe ban jameun masa sultan. Nanggroe harôh piké keu rakyat. Kon lôn pribadi nyang piké keu rakyat. Nanggroe, nanggroe itu hana sinan pemimpin-pemimpin nyang setingkat nanggroe nyoe dipike konsep untuk kepentingan rakyat. Nyoe nyang dimaknai perjuangan geutem keureubeuen droe keu para syuhada agar beuna saboh perubahan di Aceh. Ternyata uroe nyoe leubeh parah, leubeh hancô lom. Nyang mangat tok nyoe nyang hana siap, syedara-syedara lôn. Nyoe neupahami. Ha, maka jih lôn bacut lé, geutar lé emosi lôn. Até lôn kalon aneuk bansa sampoe uroe nyoe mantong cre bri. Kana ék dipeungaruh oleh para pengkhianat nyan deungon bu cok uroe, deungon bu beungoh, deungon rukok sibak. Nyan nyang teujadi uroe nyoe, syedara. Nyoe keuh bansa nyang hana lôn siap lôn teurimong. Nyoe keuh bansa kon bansa nyang lôn banggakan. Ha, jadi nyoe keuh dasar Teungku, nyoe ka poh 5.30. Oke, hana treb lé, ka 5.30 nyoe, sedih, ha, Teungku Mak Azhar. Kiban sedih, lôn sedih, mandum nyoe sedih. Maka uroe tameusaboh, tameusaboh droe syedara. Tajalankan lagèe mampu dilèe. Bèk tapeuleubeh-peuleubeh ilèe nyang meubuat geutanyoe malah tamah bermasalah di lapangan. Ha, bèk sagai neupeugöt tindakan-tindakan nyang beutôi eunteuk konyol. Nyan bèk nyang harapan lôn. Oh, hana neudeungoe neupeugöt cit, nyan wallahu alam. Lôn hana hak ék lôn seumike leubeh. Beutôi neupeubuet laju nyan hom hai. Ha, nyan teungku-teungku nyang memang jeuet lôn kheun laju kon bahasa hana lôn jak pujoe-pujoe keu ureueng hana meusoe. Nyan adalah bahasa-bahasa jroh, geupeuék seumangat. Kadang droe han ék peubuet, tapi geubri seumangat keu tanyoe. Nyan tanda-tanda ureueng jroh. Karena geutanyoe nyoe mandum han ék tapeubuet deungon tangan droe untuk talawan keumungkaran. Tapi jeuet tapeubuet deungon tangan-tangan geutanyoe nyang laén-laén beusama-sama. Mungkin tangan droe hana tahimbau, tameudoa, seumoga beulahé tangan-tangan nyang ék meulawan keumungkaran dan keujahatan di Aceh. Nyoe teuh tabi motivasi. Lôn ka tuha, ha? Tapi lôn mantong seumangat, lôn mantong siap meukeumandoi geurakan untuk meulakée tanggung jaweueb nyoe. Keutika hana ureueng laén nyang tieng dong ikeue untuk lakée tu, lôn siap. Nyoe lôn akan lôn woe keumbali beusama-sama watée ka dibuka lockdown nyoe. Kon lôn peugah-peugah haba mantong. Lôn ka lheueh lôn peubuet dari umu 13 thon. 11 thon umu lôn, lôn peubuet kelas SMP. Ka lheueh lôn peubuet 12 thon lé umu lôn watée masa SMP. Ka lheueh lôn peubuet. Sampoe uroe nyoe lôn gohlom lôn piôh. Bék neukira lôn jak peugah-peugah haba mantong. Ha? Bék jak fitnah-fitnah lôn cuma bisa peugah haba mantong. Kon Teungku ka lheueh tapeubuet. Sigohlom gob peubuet ka lheueh tapeubuet di tanyoe. Hana peureulée lôn jelaskan sabe-sabe. Nah, jadi nyoe nyang peureulée tapeugah haba syedara-syedara lôn. Erwin S. Nyoe ka jeuet lôn piôh. Lôn lakée meuáh. Nyoe lôn tôb video nyoe walaupun hana troh poh 6, karena di sinoe teumpat lôn nyoe poh 6 ka meugreb. Ha, jadi mungkin ka jeuet inoe siat, nyoe lôn keubah video nyoe sampoe poh 8, watée lôn mulai keu poh 8 teuk, meunyoe lôn sehat dan lôn hana halangan sapeue, lôn akan lôn lanjut poh 8 teuk. Nyan konsep Syekh Kigam untuk siaran langsung dari 2021. Jeuet neupeusampoe nyang ureuëng peureulée deungoe-deungoe, kadang-kadang na nyang meurasa sakét geulinyueng jih, peureulée deungoe oleh komandan jih, yue deungoe. Oleh panglima jih, yue deungoe. Oleh pengkhianat nyan, yue deungoe langsung bak jih. Ha, lé nyan lôn telepon lôn na inan. Meunyoe peureulée debat, hei lôn telepon debat. Meunyoe peureulée duek bak saboh forum, hei lôn duek forum. Lôn siap. Kon lôn hana tanggung jaweueb watée lôn peugét haba nyoe. Peue mantong risiko, peue risiko huköm lôn tanggong. Peue risiko peue mantong lôn tanggong. Karena watée lôn peubuet nyoe adalah keupeuntengan bansa lôn. Hana meudaleh. Nyoe nyang mampu lôn. Oh, droeneuh nyang mampu leubeh, silakan. Silakan. Dia punya keahlian berbeda-beda. Kalau lôn peugah dari baroe lagée nyan. Maka haba baroe, haba baroe nyoe hana jiôh iplueng. Karab saban. Nyang tujuan jih peue? Geutanyoe talakée, tatuntut Persoalan Aceh nyang hana selesai nyoe pada Malik Mahmud Syeh dan Mujahidin. Kon bak polisi, kon bak TNI. Nyan lôn peugah sabe-sabe. Dan geutanyoe untuk thon periode pilkada nyoe hana teupiléh. Peuti Malik CS, Muzakir Manaf CS, jajaran setingkat panglima wilayah nyang ka meusumpah ngon ideologi Aceh Merdeka, bék piléh gubernur, bupati dan seterusnya. Nyan nyang hana panyang-panyang that peugah haba. Nyan intisari nyang tapeugah haba, nyang 2 jeuem ka lôn peugah haba nyan. Nyan ban. Demikianlah. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn. Saleuem peumulia keu droeneuh mandum, hana keucuali. Saleuem takzim lôn keupada para ulama, teungku dayah, santri, dan saleuem rasa kasih sayang lôn keupada para mahasiswa, dan saleuem weueh até lôn keu aneuk yatim dan janda, dan saleuem-saleuem peureh até lôn keupada TNA, agam dan inong uroe nyoe hana soe pakoe. Beudôh, beudôh, beudôh geutanyoe meusaboh droe, beudôh meusaboh droe. Tatuntot bak si Malik Syeh dan Muzakir Manaf ateueh kondisi Aceh nyang ka pak luyak jipeugah di awaknyan, dan di awaknyan ka jimeunari-nari ateueh peunderitaan bansa geutanyoe, bansa Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.